Tala fatu le mamanu lau whafonga lu tatu watanu le nea Afiafi. O lau po kalama le nei o le Taulogologo, USA o le tautua a le siufonga o le taia fau. I nei Amerika ua tusawatu le nei po kalama an whaasaralaunga i le whangalo o San Francisco. A le ofisa tututonu o le tatu po kalama o le siufonga o le taia fau. Ia o le Ayo Long Beach i California i saute o lo mamawawa lua ai marisunga i le whatonu o le po kalama le sunga ia tuila e pa whawhetai sua. Talofa Samoa o lau tau au le nei, Moegagogo o Tamasese ua walaulia whapitoa e whaawawina le nei po kalama taua o le Taulogologo Samoa o le tā nei le ono i le Afiafi i le Pacific Standard Time i le itu isi sifo o Amerika nei ia wawina atuai lau po kalama o le Taulogologo. Tautua a le siufonga o le tae au fau. Whaftai le alofa le tua u tātou wheloa i le Manuia mai ante ia, tu mau pēr lona vi inga e whavavau, ia e auna u whatalofa atu. I le mamalu o le tātou o tunu, o e umwhaiona whafonga mai, le ngata i le ala leo le siufonga o le tae au fau i Amerika nei. Ia whapea fo inisi ala ata e pe ona iai le YouTube, whapea ma le Facebook, ia maisi ala whanea na po wa le mau atu le po kalama au wa masani ai lu tatu watunu e maisi ala mo whanau. Whatalo whatu i mamalu o Samoa ia oe lava o le atunu mamala o pa ia mo sae popo pea e le awau se whamtalanga. Mai saua lava e o i whale alupo mai le oso a le la se ia ngoto le la i la Afiafi po. E vi ia pele lofa o le tua tulonga lau whafonga nunu atu i o pa ia mo mamalu Samoa. Vea fo ili nei aso e wha lau i loma wha atalofa wha pitoa i mamalu lau whainga luenga pa ia le tua o lo tala wha auto i so se whata whai taulanga ma ngalu lue puno wa e ai au wale tala ina al fina ngalo le tua e meso le nofto talo au wale Manuia o Samoa o lo sala lau solo i vaenga e whale nei kolope. Whatalo whatu Samoa i o tupu mo tamali whai launga. Wharitua mtausi sa oau ma tamaitai. Le malosi le nu e o lava i no fo ialo. E sili ai o na watu le whamano i o tātou ta māma o tātou tina mātutua. O e o lor soifua whapopoina e le lii. Ia ma lor tāpua i o tō moto mo tō lawa. O i u whiau ngā ruenga le nei i tu malo po le state o California ale i tu isi sifo a tofo i o California ua tā le ono i le Afiafi ia paule fautuanga ia avel ta vale ma le file musa i taunu i moto malawa maua faise feilo inga ma inga avel vi inga i le tua a leo le na ia a wai mail tato po kalama tato te lolotu fatasi ai i le nei Afiafi o le fasolonga o le tato po kalama o le Taulogologo ia e eisi teimi ona tu ina atu le sila ane i se ata o le a whaelo atu o le sunga i le whatonu tātou te muli utai ai nei ia o le amtanga ia e ao ai na tātou a mata mea i matau tu sa ave le vi inga ma le whaafitai i le atua waulia lo tau soifua ma le tātou wola waulia mai ai le ne Afiafi o le vi inga o le atua o saunia o le pese whaafitai i le atua saunia le kanana fau seminary a onga whaiwhaiwhe au seminary kanana fau wala tu saunia le vi inga o le atua whawhetai i le atua o le pese u saunia.
whangwai. Whaftai I le tua le na tātou tupuai na usuina le au whaipese le seminari kanan fau. O e tusai ma le tusi whaite waso po le International Bible Reading Association po le IBRA. Lea o lo ua whaongaina le e whakasā ma le e whakaasa e whaimata iala o whaitaunga o le awhionga le tua I aso uma. O le tusi la nei mo le so, aso lua Februari se fulu ma le lima. O le tusi whaitau, mai le whengengi tuai le tusi ruta ilo na tau mua, a o lono whai upo e ono, e o atu ilo na whai upo e se fulu ma le valu. Ruta ilo na tau mua, a o lono whai upo e ono, e o atu ilo na se fulu ma le valu o le tusi whaitau le nai le so. O lo vel whai upo e iwa, ma le whai upo e se fulu ma le wha, ma le whai upo e se fulu ma le ono. E vea ma matua, o le nei aso, whafonga. Ia whoa I mai e le li ia te o lua, ina ia maua e o lua le mapusanga te to tasi I le ainga o lana tane. Ua songi atu o ia te ila ua. Ona whetangisi ai leo I la ua leo te tele. A ua pipi atu ruta ia te ia ma whape atu. E whai lo nuu mo nuu. E whai lo watua mo watua. Manuia mai le tua I le whaitawina o la na whionga pa ia. O le matua o le so pe o le tusi whaitawaso. Naomi, Ruta, ma Orepa. Naomi, Ruth, and Opa. O te whaitawina se whesoasoani mai le taiala, a le e whakaasa mo le so. O lo whatulanga I le tusia ruta I le amatanga o le whainga maloa Israelu. I le teimi o le whanoanoanga matautia sa oo iai le ainga o Naomi. Ua maliliu lona to'lua ma lana whanau tama e to'lua. Ma ua manatu ai Naomi e toe fo'i I Utah. E leo ta ua le mafuanga na maliliu ai I latou.
E paule mea mautinoa, ua toe fo'i o repa, a ua pipi I pea ruta I a Naomi le tina o la nava. E leo whaamtalaina mai le tala le maftianga o le loto Naomi I le atua. A o le whaasi usiunga o le tusi o ruta. Ua whaamatala mai ai le whawhine Betele Ema. Lea na whainoa I a Naomi. Le mea ua lewa ona tapena. O le alofa leo ruta. E siri atu I whanau e tō fitu. O lo I a Naomi le alofa tunoa. Peitai e le o mawhai o na waaia. O le musu o ruta e alu. Ua iloa ai le la maftanga. O le aia tapuai I le atua ua manatu Naomi. Ua ia tu la fwai a te ia. Ma mau fatasi ma ia. Ua suia le amatanga o le tala. I le anga le leima le anga lofa. E peo na au mai le amatanga. O le songi. Ma le kisi atu. O le whai unga o le talo. O le tusi whaitawaso o le e whaka asa. O le talo. Le atua lo whae. Ia o mana tua lo awai mai. Ma lo wha maoni. E taitaina I mātou I lo wa lofa e whavavau. Se tātou wha wau le talo. O le vi inga lava lea o la ua fio le atua silisili e se. O le atua ua ifo tāpua I ai lo mātou atunu o Samoa. Mai tu a ua whai ilangi le wholaunga. Ai ua la tu lima ma tu ngutu mai. I o mātou wau ngā tupulanga. Lea whātua tuanga. O Yehova o le tua o le langi ma le lalolangi. O le pule ao whoawhanga. Malona whātamilusanga. Ua o mai a I mātou I ona ponei. Ua manawa whe au mga aluenga le nei aso. Ua mapu I whalenga lo mātou atunu nei. Ai o lo whengai nisi vaenga o le lalolangi. O lo apa ao ai o mātou uso a Samoa. Mau lātou tiute whataunuina. Alofa le tuae manutia Samoa. I le lalolangi a toa I lo walofa tu noa. Le pesinga o le whamai I a Samoa ngalua. Sa sae masisifo. Matafa e fio le nei paneta. Alofa pui pui o ao. Mafoa I lau wha malolonga I o tangata o le mātua tunu. Vala au I lo nganga e tautoa luaina. Le nei po kalama e tonu ai le Auaunaga I le nei Afiafi. Ta iala lau fio. Ina ia aua ma se whaaleanga ma se whatoilalo. A ia o ngā mō mātou tangata. A e whatele ai pēa le mamalu ma le viinga o lau fio. Ui mangalo ino mātou se ma leu. I le suafa manu malo o Yesu Keriso o mātou te talo ma ole ai nei. Amene. Mama, macho
Fo mai te matou le loto lava e le lei. O le au ngani le nā, sao suina le fiong le tofa ia pelauli. So nga ia edi Taulogologo ia po le fo iona po kalama u fia masani ele tatu atunu u i le iti live ia o ia le nā sa ia fofonga. La tatu au ngani atu i le atua foa i mai le loto e le lei ia o le nā fo i le naunaunga i le fafonga anga lu tatu atunu u e umwhai o na maua mai le tātou po kalama le nei o le Taulogologo USA ia po le Taulogologo po kalama a le si ufonga o le tai au fau i Long Beach, California ia ma America nei talsia le lofo le tua o maua il whasaralaunga i so sa vaenga o le lalolangi e peona vatu le nganga whatauwa i le nā whalwai aso a whai o ki mai lau la au tātou te whaua se tala whao polopiki ia whamaria fina ngalo o le Auaunaga le nei aso le Taulogologo tātou umalava. O le nai tu, ma le nai tu, o ma i, o le lalolangi tātou ngā ruru e whatasi, mo le pō kalama le nei aso, mo le manuia o i tātou matangata lau tele o i tātou uma o le whanau o le tua. Tātanga atu lau sunga le whatonu tu ina ifo le ata o le whatonga whataitai o le tātou pō kalama. Ua vaivaina le tātou pō kalama ini vaenga se ono po se fitu. Po se valu, ia e peo na silafia o le nei po kalama i le fasolonga o le po kalama le Taulogologo USA i le amatanga lava o le ta presentation whamolmole lausunga i le fatonu. Very first page of our presentation, fasolonga o le po kalama o le Taulogologo USA February 15 i lona aso 15 tausanga lua afe lua 12. O lo tau mwhai maisunga le whatonu, ia o le atal nā toke moana, ia atonu e sausi temi, o atu waise whamtalanga i le soswani mo le tatu motu i tonga. O le PDF, whamolmole le tunga le whatonu, o le PDF presentation mo le tapo kalama, e ta ua o le whasolonga o le po kalama Taulogologo USA. Ua vaivaina i te vaenga se ono mo le tātou po kalama. Ia ua maea me i tātou sā o le viinga ma le whaafitai i le atua. Vaenga mua tala oto mai Amerika. Ua masani le tātou atunu ma ua tele ala leo e maua mai ei tala. Ia e mese foi o ala ata. Ua utou whaafonga ma silisila ai i tala matangofie mai lo tātou atunu o Samoa. Ia maso se vai panoa le lalolangi. Ia aolo iai fo il te maitai whaapitoa na te awina mai tala au ase au Auaunaga a le si ufonga le tai au fau mo oe le ne Afiafi sau se teimi wha o atu ma whalawilo atu. Au le tala oto i tātou mo le ne aso ia o le a whaapitoa le i tala mai Amerika, specifically US Samoa News Update from here in America. O le amtanga ia wo iai le whamoe tātou te amata mai le ofisa o le ampasa o Samoa i New York, ia whaatasi ai ma le mission po le United Nations. O le a South Temi, o mai le sui o le ofisa o le ampasa o le sunga ia Isaia
ia ona whaatalanoa ina ai. O le tasi o tala o to oto mai Amerika atoa, ia o le ofisa o le sunga i le whaipule o Amerika Samoa i le Kongresi o Amerika, le afionga i le whaipule a mata au mua a mata Coleman right weekend, ia o Yesu vita o tainga ma le ofisa sili o le afionga i le whaipule le sunga i le Colonel, le Auaunaga tawai yoen, ua fo ina mai ia ni tala mo i tātou. Vaenga lona lua, whaasaonga po teunga. Corrections and revisions from last week's program. E ni whale tonu, ia o la tau whai to e whaasao. Vaenga lona tolu, o mta uptu ua. Ia e ni fisili na langa mai e malu lau whaafongaanga, sa la tau moli mana o ai e aona talanoina le tātou po kalama. Ia tātou te pai atu ia isi teimi. A tonu e lenga whatia, mōl po kalamba o le nei whale aso, ia e isi teimi o mua tātou te toi fo i mai ai ma whala ua tele. Vaenga lona wha o le tātou po kalama o le tala o le vai aso mai ana mua. This week in history. Ia o tala mea ni tupu le tala whaasolpito le larolangi. Ia a tonu e whainia o onga mo i tātou. Vaenga lona lima o le tātou po kalama. O le tō whamanino ma le mau Samoa. O se a onga mai tātou. This is what lessons that we learn from the Samoan traditional wisdom and philosophy, according to its literature, poems, songs, and so forth. O mea umai o lo nau e maua mai e le poto masani. Ia e meise o onga e fisosani mo i tātou. Mo le tātou po kalama e meise fo i soifuanga o lo o tātou iai. Ile ma le vaenga mulimuli. A o le ase tala le tusipa ia. What the Bible says about today's issues, about questions that we have nowadays in our environment and our history that is going on throughout the world, what the Bible says. O le a se tala le tuspa ia e o mai ai se lui, se fesoasoani mo i tātou, e meise o se ta iala, mo le nei foi vai aso le a tātou savalia, se ia tātou feiloa i foi, i le por kalama o le taulogologo i le aso lua o le nava i aso, i le teimi masani, o le ono i le Afiafi. O le whaasolonga le nao le tātou po kalama. Ia, Samoa e lau whaafongaanga, e tu awanoa pea i tātou, o le nei lau po kalama e whaali ai fina ngalo. E le aise sa o noa ia i maua marisunga le whaatonu, ia e tali tonu o lau whaasoa mai ma le tātou whilangolango mai. Ia atoa ai le po kalama. Ua lata nei to e tasili minute afa i le ono o na o lea i le vaenga o le tātou po kalama mua o tala oto mai Amerika. O le a tātou mafuta ai ma le sui whapitoa mai le ofisa o le ampasa o Samoa i sisifo i le malo Tele o Amerika i a o le sui whapitoa fo i lea mō malo au whatasi ma le United Nations. Nau teimile nei, sa auni mai le sunga i le whatongu se pese wha nofo file mua i foi lau wha fonga anga i le nea Afiafi. Pese u saunia tātou toi foi mai tala oto mai Amerika. Wow, le pongisa whaapeo na puni tia lela. Waoa o le langi, o le timu fo i ele muta. O filo na moenga, tō whai malo i mata. Au tilo solo, ele taua i lona loto. Le uso e sauia, le vainu lea e te tau mawhaina, mapu mai le paolo, le whaamalu lea ua e laina, i whaamali e ina, pau se mea ua o mawaina. Whaanangorango mai, i lo utau au e te mapu ai. Ai, se fulu se de se i whaalavai.
o le ato fangu, pela vai I se papa mafu. Amu ia la salo, mo file mulo na masalo salo. Se ia lo whamai, olo muola wale mawhai. Le uso e sauia, le vainu lea e te tau mawhaina. I mapu mai le paolo, le whaamaru lea ua e naina. Ia whaamari e ina, mo pau se mea ua o mawaina. I whaarangorango mai, I lo tau au e te mapu ai. Alofi vai mawhia, so o ai le taulanga o apia. E la foa ina, o ia o se tasi e le alufaina. E masai sai, o lava lava e le taina. Puno masavali, le se upu e fai mai. Le uso e sauia, le vainu lea e te tau na faina. I mapu mai le paolo, le whaamaru lea ua e laina. Ia whaamari e ina, o pau se mea ua o mawaina. I whaarangorango mai, I lo utau au e te mapu ai. Le uso e sauia, le vainu lea e te tau mawhaina. I mapu mai le paolo, le whaamaru lea ua e laina. Ia whaamari e ina, ua pau se mea ua o mawaina. I whaarangorango mai, I lo utau au e te mapu ai. Le uso e sauia, le vainu lea e te tau mawhaina. I mapu mai le paolo, le whaamaru lea ua e laina. Ia whaamari e ina, o pau se mea ua o mawaina. I whaarangorango mai, I lo utau au e te mapu ai. Le uso e sauia, o le vainu lea e te tau mawhaina. I mapu mai le paolo, le whaamaru lea ua e laina. Ia whaamari e ina, na pau o se mea ua o mawaina. I whaarangorango mai, I lo utau au. Lo uso e sauia, le vai lea se e inuina. Whaalango mai I lo tau au, e te mapu ai. Nasi o whātunga mātango fie lava, ali sunga I a Jerome Whanana Gray. Se tasi o ta maolau tinu ua lau iloa I nei tūlanga o whawhiwhianga e mise. O le whatuina o pese pe o le iai, le We Are Samoans, le e leni, ia e mise o le tasi le nei whātunga mātango fie tele. E winga se tasi sa whealolua I solo, e pe le aisona ainga I Samoa. Na ia sila iai, ma ia whatuina ai lea pese, uso, sau, o le ase ipu vai wa umaua, hinu ai, a whai e mana o mia, lou tau au le nei, te whaalangolango mai, e te mapu iai, talofa lau whionga, sunga whanana Jerome Gray, o leo maua, e iaila na konseti o le atoanga, o le fitis fulu ma le lima, o tau sanga o lana Auaunaga I le masino fau o mati, talo sia le lofto, o lau soifua, whataunu ina me Manuia, alofa anga mo hoe luso, tau so ina ne. Whai a whanana Gray, Manuia. Wa mai lau pokala, temilo tātou pokala mo le taulogologo, o tala o to mai Amerika, e peona watu le nganga, I te temi o iluma, ua tele ala leo, e maua mai ai tala tau te sila ai,
mai Samoa i lo tātou atunu Samoa tututasi ma Samoa Amerika Samoa ai ai le nganga e te tau o na whailo tala mai lo tātou atunu o Amerika nei le o lo papa awa i fo initial mamanu o le tātou atunu Samoa i se sae whapea ma Samoa i sifo lausunga i le whaatonu a talosia o a lava mai lo tātou māloi le nei Afiafi ia a whai ua lava ane ia lea ua tātou whatasi ma le tātou uswa māloi le nei Afiafi o le sunga ia Isaia lautasi o le whailautusi mua lea ala na fionga i le ampasa o le malo tutotasi o Samoa mo le malo Tele o Amerika ia e meise foi o lana mission i le United Nations o loo iai lona ofisa tutotonu i le nuu Tele o New York i le tu se sae o le nei malo Amerika fatalo fatu lausunga Isaia lautasi malo soifua me langi mama ia meise o le afio mamtala au mai i le pokalama le nei o le taulogologo USA ia e fatalo fatu fo i lau sunga le whawhiangainga po lau sunga Ulo whaapeona tū mai le foi le tātou pokalame i le neivaenga le Afiafi i tono Amerika. Ia e whaia umasui o le awhionga i rampasa, le whionga ia whatu manawa upolu, ia e whaimas e moli atuai ma whatalo whātua i ia man malu o Samoa lo whaapeona ma ua mai ia nei whasa launga i tū e whio Amerika. Whaapea i lungo tātou au penga te whailangi. Whaftai lausunga Isaia mo le talia walawina o le whatala ulatu a wā se teimi mātango fie mo i tātou e pe ona whailo atu le pokalama o le nganga ma le nauntaunga ia whaali ma whailo tala melo tupu i Amerika nei ia meise mea lo a fia ai tangata anu o Samoa a wā o Samoa lava ia uta walasi tala mau tātou mau mai ala leo mala leo ese lausunga Isaia wa whawheloa i atu whaamasaninga i nei ona po ai se bai al saunuanga ia e leo maua po lausunga o se tamali i po se tula whale po umatai ia bai ale se tulanga i lo swafa ia e meise foi o outua ana i o matua ia a whea foi le lalafanga o Samoa e te su matala au mai ai Ia whaftai lau sunga mo le whafisiri, ia. E teimi nei ia o lo tautua pea ma tau le lea pea ia le auauna. E le i whaaswafaina, ia. Laua e mai au na folasia ia lo ingoa. Ia o Isaia lau tasi a pulu. Ia o ua le whailau tusi mo mua po le First Secretary o le Official Ampase Samoa. O Samoa mo le United States of America. Ia o te sau mai le nuu nei o lalo manu ia mawhale a siu. Ia o lo o maupaolo i le teine mai le aingel tai i sārua manono. Ia o se tala pu'u na i lo nei tangata whaatau waa o lo whaimu au auna ia i lo tātou ofisa nei i Amerika. Ma lo whaftai lau sunga lau tasi se i leo e tālae winga i lo soifua ia nai tu a ia mese foi o lalafanga ua ia o whafonga bailan manu ia ma whale asiu ia mese foi o le nu o le whantua e tō whiana ialo ua whamanuina le tua Ia e toru tu sai mo whafsit o lua malanga ato mai lamana i o waloi tō te alala i nei Amerika le nu Tele o Amerika ia o lea lava mato malanga uma mai ia tu sai fo ima tō whinga tātou malo ia e o mai e ngā lulue ia i le tātou ofisa nei i New York. O le awhionga i le ampasa po le sui o le malo Samoa wali United Nations le awhionga i a Fituri i le saia sa masani o na mātou mafuta sa awai mai foi i po kalama me whai al tātou atunu i le nei talwhatai po le nei tu sifo Amerika ia atonu e su mai lau sunga le altau sanga na e su mai e masitia mai Samoa i le ngaruenga lo i nei New York. Ia, whaftai mo le whafsiri lau sunga whawhiangainga. Ia,
o le tosai atu ia Februari ia sa whapeona mātou taunuu mai ai. Ia, awa foi le amatari o whiaunga luenga e ala il tautoinga si o tātou atu nuu. Ia, il taimi nei, ia o le sunga ia ali o a inga whetū. Ia, le sa whai maampasa alo tātou mālo. Ia, o loo suia tō whinga. E taimi nei, ia o loo ampasa le fionga ia whatu manawa o polu. Dr. Pa'o le leilu teru. Lea sa whapeona taunu o mai i le o ngā tutonu o tausanga o mawai lu o rua tas. Whaftai mo le whaelo lau sunga i saia o peona iai se tausanga i atonu e pula rofa le tua e mau se avanoa le fionga i le ampasa i ona mau foi leo se avanoa tātou te whituwha i e lunga le nei ala leo ma le nei au anga a wali tau longolongo mo le puiali o le tātou atunu e whaftai tele mo le avanoa e ale so te inga o tau ma le nofoanga i lausunga ma le whatua ma le nofo i alo Ia o mātou ia o māsania i le mawhanawhana whaasolo atoa. Ia o teimi nei, ia ua whesuisu ia le tau, ia wha māsania tuai. Marulu ai ale pata a. Ia, pērote o rolo ia mangomo. Malo, ia ole a se ina te we pa ia lo la fanga ia tau ia ina pa ia la fanga le sunga i le ampasa, la fionga i le ampasa. Ai tatia ia nisi ona tūlanga i ona to mai mona talaanga atoa e le ngate lona soifua o ina ia meise o nisi o ngā luenga sa whenga iei mo le tātua tunu e tawa ina e pai le lalawhanga e fio mai eile fionga i lampasa ia ona whauauro leo le tāpua kalama mo ni fisidi a wale ofisa. Ia ole tusai mal whaafisidi, ia ole a fionga i lampasa e fio mai i la fio ango saurua whata. A o ia pe ona esa uno ia tele lava ia failonga mo lunga tau la o onga ua au siela na fionga ia ua leva fo ona nga lue i nga luenga fa vao malo mal fa lo lava Tai ia o tama mo atua a ia vaiange mamalu mal pa i o swafa ia mesi o tau whinga fa malo tātou iai ia e pe ona tu inatu si tātal noanga o le wao atu nei fasili o malama tele o tātou Samoa i le ampasa ofisa tau ampasa ai pe ona maua o lo tu fatasi le ofisa o le ampasa o Samoa i Amerika ma le ofisa in mele ta ua o le permanent mission to the United Nations se faisa fam talanga i se pe se senga o ia vai ngai lua ia ai ua tu fatasi fo ia se aisia se sau no lo sunga le felo tusi mo moa al ofisa whaftai mo le whaafisidi ia ole tātou ofisa e ta ua o le Permanent Mission of Samoa to the United Nations ia po le misiona tu mau o Samoa i malo au whaatasi o se ofisa whaavao malo e whai masui o Samoa i te tonu o le UN po le tātou malo au whaatasi o le tātou ofisa e lua fo isi ona pūlou o loo whaapeona tau aveina. O loo whaapeona avea ma ofisa le ampasa a Samoa i the United States o le Embassy of Samoa to the United States. E whaapea fo'i o le si pūlou o loo avea ma komisina maurunga a Samoa i Kanata o le Samoa High Commission i Canada. alo Se lava tiute ia wa o le permanent mission le permanent representative o le suile o Samoa ia e whaaleo manatu tonu o le tātou United Nations po malo o whaatasi o tūlanga tau ampasa o ia e whea ngai ma le tātou vāo malo ia malo Tele Amerika ia whapena fo ila e whaima komisina i Kanata se sina tala pu'u e tusai fo i male tātou whainga whapaanga ma Amerika. Ia, na whaavaina tātou whainga whapaanga ma a Samoa ma Amerika tausanga e tasi iwa fitu tasi. Ina ua tuto tasi Samoa ma ia New Zealand i le tasi iwa ona lua. Le ua loa na sila fia le to teli. O le ulua isui a Samoa sa iai i tonu Amerika, o le tausanga lea i afe tasi iwa fitu walu.
lea ua silia ma le fast food tausaga ia talu ona iai na tatou sui i totonu o Amerika e fai masui i le UN ia faapena foʻi ona avea ma Ampasa o le tausaga e tasi iva fituonu ia na avea ai Samoa masui o malo au faatasi po le atunuu lona selau fast food ma le fitu ia o le tatou malo au faatasi. Aftai lau sunga le whailu tusi mua mo le whamanino ino o ia tūlanga. Le ua ua ia e tolu pūlo o tau weina e lana fionga i le ampasa. Rono winga o tele na wafo i ngā ruenga au tau sunga o lo ma le ofisa atoa. E iai le fwoi o tā ua o le tātu atunu o Samoa o le atunu numero lua selau fasu ma le fitu i le nei lava whaaputonga o atunu tu fatasi po le United Nations. E iei nisi atunu o lo o tau ave pulo nei e tolu. E pei o le tātou sui o le ofisa o le tātou ampasa o le sui o le United Nations ia ma le sui mo kanata, ma le ampasa mo kanata. Ia whawhai, e tele lava ia atunu i tonu o le Pasifika o lo whaapeo na tau aveina pulo nei tolu ona o le laiti o atunu ia ma le tūlanga tau whaamautuina o ofisa ia o le ala e tasi el tatou ofisa e tau aveina uma ia pulo na e tolu ia wa e whapena ia atunu laiti ia e whaingatā lava ona e le tutusa ma atunu tele ia o lalulangi. Malo o lona winga o matua te tele atau au o tulau o la fionga i le ampasa ia e meise foi o tau lo ngā lua i le ofisa au wā nei matata ese o lo whenga iei lau tu ofisa ma le suina o le tātou atunu. Ua tā ua ngā luenga i le vāwha Amerika, vāwha Kanata, vāwha mamalo ia e meise o le vā mamalo au fatasi. E iei se fe ia inga, po se fsota inga, po se ngā lulua e fatasi foi a lautou ofisa o le ampasa o Samoa, pa male ofisa o le sui o whaipule o malo Amerika Samoa, na fionga ia amata komen rat weekend o lo i le State of Washington ma le Congresi o Amerika. Whaftai, o le fsota inga ale matou ofisa ma le afionga ia au mua amata. E ta wala lea i le malo tele Amerika, po le federal government, matou te whiangai ma le malo tele, ia au te ilo se tadi alo fisiri o sota inga wavalata, e ta wala mai lea tatou ofisa o lo itutonu a Amerika Samoa. Aftai, o peona maua i tātal noanga se teimi. E i lava nisi o le tātou atunu, whatoa te i ane nei. O e le ofisa li o Samoa e toi titi i le vāo malo e meso Amerika e New York. Sei whai sau whamtalanga, whamanino ai le tūlanga. O ani au Auaunaga o lo whengai ma loutou ofisa. Ta te ia le atunu i se teimi o mulimuli ane, mulimuli atuai le fisili na a o le ani au Auaunaga a le ofisa mo tangata Samoa lava ia i nei Amerika. Ia whapea fo i kanata leo wa maua. Ia, whaftai lava i lau sunga le whawhiangainga, ia, o e tele, e sa o le ia lau saunoanga, e o tele o tangata o wala au mai tonu na mātou ofisa. E lātou tele i loa e iai se ofisa sa mo e tonu Amerika. Ia wafo i le whaatinoina o niso au Auaunaga. Ia, e mātou te whaatinoina au Auaunaga sosoani e au fiai ia le whaafounga o tusfolau, po tusfolau, o pepa whanau, pepa whaamaonia ai o tangata anu umoni o Samoa po le Certificate of Identity, le tā ua e to tele o le CI. Ia pena fo ila i talosanga ia awa fo i tulou whawhonganga o tino maliliu o tātou tangata e toi whiawina atu i Samoa. O isi tūlanga o le sitiseni tau Samoa, o le sitiseni lea mo Samoa, ai le o mātou tele sosoani i le i tū lea tau sitiseni Amerika. Lona winga whapeo o le polu e le whaia sau pepa e le au ngās tau sanga le tau ofisa?
Ia sa o le matou tele ua o le vaega na ia o le vaega tonu ana Amerika e pule lava Amerika i le faatinoina o latou sitiseni e lē se matou ai iā i le tulaga na ae seʻi a faapea liliu le situ o se tagata o loo fia mo sitiseni mo Samoa ia matou te fesoasoani la le itu na ia ma le vaega mulimuli e ima ia mo permits ia e faatinoina mo ē o loo fia malaga e le ona tagata anu ae fia malaga mo se vaitemi puʻupuʻu ia pai ona matou soasoani tulaga na mo le silafia le mamalu o le ʻaufaʻafofoga ia matou te lē faatinoina ni e lē faatinoina le faafouga o le tusi folau i totonu o New York ua poni pepe fanau matou te fesoasoani la i le vaega e tauʻaoina atu i Samoa ia auā foʻi le faafouga ma auaunaga nei ma le faaloalo lava ua e taʻua lausuga i saia le failotusi muamua ia faamalia finagalo pe ua faaaogā le igoa muamua e vave ai le tafesoataʻiga le ua e taʻua e le soasoani outou le faafouina ia e toroai faamaʻi e le o fetauini femalagaʻiga ma e le o feoaʻi foʻi le tatou atunuu e ini auala te vave fanei ona po pe vo nei fesoataʻiga ua tatou mafuta ai ina ia faigofia ai ona tapena ia tulaga o pepa faafou ia o le tulaga o le taimi nei o le tulaga o loo iai ia o loo faatino pea le taumafai e tuuina atu i Samoa o le foutuaga lava a faapea iai aiga o loo iai Samoa e mafai ona lafo iai pepa vave lea o le faatinoga ia ona toe auina mai laia taimi nei o loo taumafai le tatou mālō e saʻili ni auala e faafegofia ai lenei vaega ia e matou te faalogologo lava ia isio i le tatou ia pia ma le faaloalo lava malo o loo e faafoga mai le sui o le ofisa o le ampasa o Samoa o loo lala ma papaao i New York o ia foʻi o le failautusi muamua a le ofisa a le suga i le ampasa i alafioga i le ampasa ia luteru o loo au mai le auaunaga i se tala i mea o tutupu i le ofisa ma le auaunaga a le ofisa le ampasa i New York mo tagata anuu o Samoa o loo lala ma papaao i Amerika nei fasalalau fauau le talanoaga faamolemole lausuga i failautusi muamua i saia ua e taʻua i le tulaga o le fesoasoani a lautou ofisa o le ampasa mo sitiseni Samoa ae lē fesoasoani lautou ofisa mo matou ia i polu ma savaʻi e fia maua nia matou sitiseni mo Amerika sa o lea saʻolei pe tulaga na toʻatele e valaau mai i le matou ofisa ma fesiligia pe mafai ona matou soasoani e ala lea i le faiga o latou pepanofo mau i totonu o Amerika pau tulaga o te iloa mafai ona matou soasoani o le avatu lea o ni pepa faamaonia poni pela o tusi folau ma le pepa fanau ia o tulaga uma o le talia ma le o le vaega na e fitoʻitonu ma le vaega o le immigration Amerika faafetai afai la e le mafai ona outou fesoasoani mai a te aʻu le savaʻi e fai so pepa nofo mau pe fai so tisiteni e mafai ona outou le mea foi lea tatou taʻu e fanei ona po referral services e mafai ona outou faasino mai la ia aʻu le tagata lea o i Missouri po o le tagata lea o i California po aleʻei po o San Francisco e mafai na fesoasoani mai iā te aʻu e tusa ma laʻu mataupu o le suiga o laʻu pepa nofo mau mai le visa lea na ua siasi mai ai ia pe sui foi laʻu pepa nofo mau mo laʻu sitiseni e iai se afaina o le matou tausaga atu e tou te silafia nisi e ona fesoasoani mai ia e matou e mafai lava ona matou fesoasoani atu la tulaga na o le avatu o information po oni ni tagata e mafai ona tou fesootaʻi e tusa ai foʻi ma le faamoemoe na o le fai o pepa nofo mau i totonu Amerika malo faafetai fae faafofoga mai Samoa i Amerika ia mai se a tatou i upolu ma savaʻi e lē fesoasoani le ofisa ampasa e vea oe ma tagata anuu po una tagata nofo mau i nei Amerika ae mafai no fesoasoani
e awina atu ma whaelo atu nisi o Auaunaga pe o ni loia ma ni whapoputonga e ma whai ona latou fisosoni atu mo lau pepa no fo mau. A o le pepa no fo o le tusi fo lau ma le pepa no fo mau me tau sitiseni no fo mau o lo fisosoni ai le ofisa o le ampasa mo le no fo mau mo Samoa. Sa o lea lau sunga le ofisa? Ya, sa o le. Ia e la ma lesi vaenga o le fisili na. E pe ona maua i le mea leo tupo i whala vela vele tatu o tunu e meise lava i vai taunu nei o le COVID-19. Wa i eitangata no fo mau i Australia, i eitangata no fo mau i New Zealand, i eitangata no fo mau i Amerika, po sitiseni i atunu ese. A o i mātou foi na soifua, o i lātou foi na soifua, mola ifo i Samoa. A lea la ua fie toi fo i Samoa a wa i eile le unga fono whaavlawi whaafose i o le tātou mālo Samoa. A whai ele o ese sitiseni Samoa e te sau te nofo mau. Ia e le mawhai o nei malanga mai Samoa. O na wawelo leo no manatu a whai la sau pepa malanga Samoa o au o le sitiseni Samoa o i malanga ai le whalawelawe o le mātou nuu leo le atu. E a le tūlanga. Ia o le tūlanga na ia e paole le awale mfeo na awina toido tus folau pe a fa maunia mai einia u pepa pe o le fatita ingo le pepa whanau tus folau tuai Samoa e mawhai ona to e tausanga i sau tus folau Samoa ia au te ilo se tūlanga le alofa tele le whai ona o le whanawelawe o to aina. Ia ona lae tau pupui o tātou atunu umai whama i pepesi e tō tele o tangata o loo toi whiataliu Samoa. Ia ona o nisi o whaalawe whale ainga. Ia ai mātou te whai mea whaalongo lava i apia whatonunga au mai. E tu sai fo i malfautuanga e avatu i o tātou tangata. Ia e whapena fo i ona o le sivaenga a whapea o le oifia malanga. E tauna lafo mai lo mātou ofisa. Ia lau suaf se ile medi lau tus folau o pepa tui o matulanga le mafuanga o lo ofia toi taliwa toi Samoa ona matou tuua lea i lunga o lo matou fe le lisi o lisi nei e tuina tui Samoa ia pauna matou me faina o le tu faatasi ai lafu i Samoa pe o latou o mai ele fatangana e fai ona e uru fale atu i Samoa ai o to tele e vili mai po wa le se matou pao e nava nga ia o lo ta oto lava i Samoa i tatou malo o lona winga tu sa maletali lau sunga fai lau tu si mua i saia e le polokiki tau ofisa na ana whatau nuu au mea te tau na fai e le o Afia lau tau ofisa i polokiki o le tātou o tunuu ia me se foi o nisi o Auaunaga pe o na tua ia i nisi o le whainga malo ma mai la tau foi o whainga luenga e ala on sao atu tangata i o lo naunau tele fio atu i Samoa ona o le whale ainga ia po nisi foi winga whaala tua ia o le tūlanga na o mātou te ngā lue e le se whai tu au o mātou e whai mawae ma lima o le tātou atunu ia wale Manuia o le tātou atunu ma e le se whai tu au po ai mai o lo tūla i mai ia tūlanga na ia o lo fa o pel tātou tanoanga ma le sui mai le ofisa o le ampasa o Samoa i Amerika o lo lalam papa au i le ofisa tu tonu i New York o la ofisa foi lea le sunga le ampasa i alutelu o lo ngarua le sunga ia Isaia o le ofisa mua o ila tau foi o lo tau aveina le itiute i le vāwhenga iei po le misiona ma lo so fatasi po the mission to United Nations ia me se foi o lo lato pulolo no tolu o lo tau whai po le si foi mtata o lo tato tau mawhai ai o le vea lea ma mpasa ma sui mo o Samoa mo le malo ka nata whaftai lau sunga vatu ni awa noa ai le io atu si te mi muli e te whai wina mai eli ta maftanga o na o leo le atale fitu mo nisi o Auaunaga e me se foi ni te whai lofa bitoa e ape a whai loa mai lau tu telefoni ma le emaili ia maniala e mwhai ona whasota i atu ai
tangata nu o le tātou nu o Samoa, le tunu o Samoa, I lau o tō fisa ma le Auaunaga. Ia, whaftai a lau sunga le whawhiangainga e tu sai fo I malea mano wha au. E mwhai ona wha lau I loa tuai a mātou ofisa ia whapena fo I ia nisi o Auaunaga. O lo whapeona whaatinoina e peona e sau noa I le taimi o whanu. To tele lava tangata tono Amerika e le silafia o lo o iei se tātou ofisa. Ia, ao le numero telefoni pe e so tai mai ai mo nisi whaafisidi o le 282 555 ono tasi iwa ono o le 282 555 ono tasi iwa ono ai ai ni whaafisili e le mwhaina so tai mai a wae e to laiti lava mato o whengaluenga wala au mai e le maua e mwhaiona tu use fe au te message record the message ona mato tamwhaile to e tali atu o lo iei fo ilo mato emaili pe whaapea e fio so tai mai ala emaili o le Samoa nymission@outlook.com samoanymission@outlook.com ia o lo iei fo ilo tātou upenga te whailangi o lo whalau ilo ai le tele o me tutupu mai si o tātou atu nuu ia o lo updates fo iei ia le tele o nisi o Auaunaga ia masuinga o lo iei tutonu o lo I ala le I fees ma mea whapena I tutonu o e whaatinoino o lau tusi fo lau Lau sunga le whelu tusi mua Isaia, wa e tā ua le tō I titi o le tō ofisa, e tō fia au tō o lo ngāru lue I le ofisa o le ampasa. Ia, teimi nei na tō tolu, ia whaatase ma le ampasa, ia ua tō wha ai le mātou ofisa. O tō uma ia mai Samoa? Yes, o mātou uma mai Samoa. O lo o iei nisi o le nei atunu o whaingaruenga I le ofisa? I teimi nei ia na le avita avale, ia o le tangata Amerika, o lo whapeona avita avale I le mātou ofisa. A whai o whaafonga mai se upolu po sa vai tulau ngutu manafi. O lo o federal law nei Amerika, a whapea lana tala o te fia o le tuai ngā ruenga le sauno me le sunga ia Isaia. O whea apalai ai, o whea e whaafsota iai, pe a whai e se tasi o lui tawina le nei whaasalaunga, ele ngata o se tasi o whaafonga mai, a mai se foi o ni alo, mani whanau o lo tuputupua e le soifua ma le ola. Ia, tu sai mal whaafsiri, ia, o mātou umai o mai I le vaenga lea le ofisa o le vai fafo, le mtanga luenga o le vai fafo, mpatau inga I Samoa. Ia, o Auauna ina, ia ona whaapena, ia ona whaamanuia ina I ala I tō whinga nei, e le umi, ai o tūlanga e tau I ngā luenga tū mau te tono o ofisa e ala pe o le avita avale mai si tūlanga whapena, ia e whasalau ina lava, ia ona whaia I o interview, ma mea whapena. Ia se awhaina o lo ta ua o suafa o le tō ofisa, mo le whanau loina, ia me se foi o le whaafonga anga lo atunu, a tonu e mita mai ai, se tasi o whaafonga I le tama po le teine te tulau, o le lato nu man lato I tūmalo. A whai e le ngawhatia e le awhaina. Ia, o te lo taimi nei whawhingta o na tauina tulwaenga na se I maufo I se lato avanoa, ia o na lato pasalau ina tula, ia. Ma nei el nal fe au na to fo I malau sunga a fia mo se ave no a fia mai mtala au mai mo pele ave no a lau pokala ma o le taulogologo USA e ala I le tautuanga a le siu fonga o le tai au fo va tu ele nei to e ave no I lo sunga I le felu tusi mua Isaia te family atu lava o tatu tala noa fa nei no po ina ia faingo fi e le fa fonga o le tatu tunu sau no mai e se mea ua pa ul ta maftanga mal ta fo inga ia me se o se me o nga mo le fa la ulo mai no tatu po kalama ia fa tai mo le no tu natu ia wala se si vaenga e to e awinatu ia o te natu e avele nei tu la e fa ia masui ia o le matu ofisa le fionga le mpasa ia e mo le toile nga fa tai I le po kalama le sunga fa tonu ia fa pele lau sunga al whawhiangainga e tu sai fo I manea wa no wha auro ua maua ina I no fosila fia I le malu si o tātua tunu
ia o lo au mawai masa ili manuia te tonu Amerika ia o lo iei tātou ofisa ia auā fo'i e whai masui o lo tātou mālo tu tas ia pe o le nganga whaftaina nei tūla ia whaftai tele lau sunga whawhianga ngai tu sai fo'i ma le awanoa. Moe o lau whaafonga mai pea i le tātou whaatalanoanga ma le sui mamalu o le ofisa o le ampasa o Samoa i Amerika po le ofisa fo'i po le misiona tu mau mo le United Nations ma lo au whaatasi o le laulangi ia masui fo'i o le ofisa ampasa mo Kanata mo le tātou ma lo lava i Samoa to tasi whatili lau sunga i seia e al tau mawha o misi e lau sunga tu lau le tunu le taloma le pisupo mal pausami E tu sai mal whafisiri ua misia lava e le mau nei ia tātou mawhai Samoa o le ia e sau ai fou ia whapena fou i talo me whapena ia e le mau ai nei New York ma le situ langa whaisinga tangu tau nei ia tunu usoni o le lei o le a tamu whai atu ia a whai o whafonga mai le mamaru o le tātou atunu ue ua mūlo na loto e fia fisosani le afionga i le ampasa ma lona ofisa o misia ta mafa Samoa ia e ava noa telefoni lua tasi lua lima iva iva ono tasi iva ono sa o lea lau sunga i taia lei lau sunga lo whengai lua tasi lua lima iva iva ono tasi iva ono o le emaili samoannymission@outlook.com ia momoli atu o matu o lo faanga al sunga il fatonu ia tu le epa whaftaisua ma le pulenga le siufonga le taia fou ia mesio o ona whatawaa i le afionga i le ampasa o le tātou malo hata manawa o polu Dr. Luteru o whaimasui o le tātou malo Samoa i Amerika ia e mese foi o le malo au fatasi ma le malo Kanata o mātou tutalo malo faanga alofa le tua Manuia i loutou vala ai ma ainga nuu mai tu malo e mese o le kalesia sausi teimi ma e ale Auaunaga to taliu i mota malawa tu maule alofa o le tua ia o le afa momoli atu tulou ia se tulou se talo ma se pisopo ia familia e le failu au fai au ia a tonu e mo atu le sunga e sunga il fatonu ia o ia fai el parsami mo luto momoli tele atu lo faanga fa ftai mo le avanoa fa soifoina i lau sunga ia asoifua soifua olo e whafonga mai pe i le pokalama taulogologo o le Auaunaga le usufonga o le taia fou au minatu mai Long Beach ia o lo tu sa atu le nei fasalauga mai le whangaloa o San Francisco o lau tau omna nei Moegagogo Tamasese whaauau tātou pokalama i le vaenga o lona lua pe a uma o le taina le pese usaunia le sunga i le whatonu e whanofo file muai lau whafonga
petua e fea lo neitinga ia to ful tatu tali mal fa fonga anga la Samoa le Afiafi ia ai o le fautuanga le taulogologo ia fai e le ise pele o sosoni mai i tinga e tuta mal nei vai tau o le aso le Valentine's Day na nafi ia tu i le tuolo fa moe ia e tatu talo fa tasi o ia lava e au mai se pele o e lava o le tofi mai le tua e sosoni i o tatu tinga maftianga ia e lai fo i tapu le tuspa ia a tonu e sao noa mai ai ma fetalai mai ai le tua ia e mai se o se fa mafan fananga ala le ngā luenga le ngā upa ia fa fonga mai i le tautua le siufonga o le tai au fau o le lau po kalama o le taulogologo USA a tonu e yeise fasili o le tatu o tunu e yei fo i le isi po kalama mai Samoa o le taulogologo ia e sausi teimi e whailo ai le sunga le whatonu ia tu le epa whaftaisua le sesenga ia mtautonu ia o Samoa taulogologo le na ia le po kalama o lo tau whai e tuaila u tu Auaunaga tu sao atu i nei San Francisco ia o le po kalama o le taulogologo e peo na amataina e tatu tamato ina ma lau whainga luenga o e le masu o le tai au ia awa whai langi le wholaunga ia awa wala audi eisi o whatau e tatu te whawawina whatasi le nei po kalama e le na wa ia waile ngā whatia si o vai le Tele ma le avenga mamafa o le taulogologo mo Samoa i le ngata i ono tangata mai se le au mātutua le malosi o le nuu ia e meise lava fo'i o tupulanga lava o lo fai mai. Tātou wha ngasolo i le vaenga lona lua o le tātou po kalama o tala oto. Ua mai atu tala oto mai le tātou ofisa o le ampasa ia le teimile nei. Ua i le manatu tātou anga i atu le mai moanga i le ofisa o le whaipule te maitai mai le malo Amerika Samoa i le kongresi po le fono whaipule au au ale malo Tele o Amerika po le United States Conquest. O le afionga i le whaipule ia au mua a mata Common World Weekend ua tofia i le tausanga i lua afis fun malfa ua o mai lava i ono po nei ua suia le afionga ia au mua ia li tama foi ua lawi loa e le tatu ua tunu ia whaleo mawain hanking sanga lua e mo tausanga i Tele ia mao i lava stangata sinia o le ofisa o le kongresi a whaaftai le tua pau se toa e tula i se toa e peo na yeila na fionga ia au mua a mata Common World e peo na e whaafonga mai le suafa ia o le fionga ia au mua a mata ia o le alo lea o le kovana Samoa mo mua le fionga ia ui whaatali pira Common ia o lo na alo lea ua tula i mai neil foe o le sui o le kongresi o le malo Amerika Samoa o lo o whapitoa i nei i lona ofisa i Washingtone i le fono au o le malo Amerika Tele. O lana ofisa sinia po le Chief of Staff ia o le fionga i le sunga i le Colonel le Afaina tawai UN le Afaina tawai UN e peo na e si la fia mai loa fo i le te mali o le atunuu o le tamaita i Samoa wa i longa fo i lona tūlanga i le ngata i le Auaunaga i le whaale military e pei o io se tasi o lua i whanau Samoa tūlau. Ua o atu i le aonga taua ua le taua o le West Point, US Military Academy at West Point, New York, ma whai umai ai, ma vea ai o se ofisa sinia, ma iu i na malolo mai ai ma retire. I le whai longa taua ma le mawalunga o le Colonel. Le fionga po le sunga i le Colonel, le awhaina tawai yun, o ia leo le ofisa sinia, ua le lava se avanoa tātou te mafuta whatasi ai, a ua au mai le whesota inga. O lona finangalo, a whai e fia maua ni tala mātango fia i aso uma, ia e sila atu ma talosanga atu, o lo iai le lato newspaper wha nei ona po le electronic newsletter o lo ofisosani e mai ei tala whapitoa mai le ofisa o le konkarase la fionga ia au mua amata mo le mamalu o le tātou atunu. O lo o ave fo i le whaatalsanga i le fionga i le whaipule ia au mua amata o le vai aso lumlumanai nei.
i le pokalama a le taulongolongo o le aso 2 o Februari. O le aso le na so ai ma le aso 2 o Februari. E pe ona silafia. O le aso le whamanatu ina ai prestene po taitai o le malo Amerika nei, le mano Tele, ua tātou whai malo ai, manatu ai lona Manuia, e whamanatu ai prestene, ia. Tua ia prestene i o le malo Tele o lo Tele o nā la leo, ma media talano ai, ai ele nganga, a maua se ava noa le fionga le whaipule ia au mua amata, ia po se tasi fo i o whaudulunga o le malo Amerika Samoa, e whai mauso a malo le tātou po kalama. Tātou te tala noa ai e whailo le tautua. E meso se auaunaga matango fie. A tua a o e sa vea mataitai o le atunu o Amerika Samoa. Mai tausanga e tele o mai le so. Ia e le tau mate. Ia fisili mai fo. Ia whapea fisio tātou malo tututas. Sau se teimi. Pule lofa le tua. E maua fo i se ava noa mo ulu mataitai i whaururunga o le tātou malo mai Samoa. E peitai o na po kalama le lea winatu nei Amerika. Whapitoi le nu o Long Beach i California i saute. Papea fo i le whangaloa San Francisco nei i California i matu. Ma Amerika atoa. E iei le whamoemoe o le a tātou moai a mata i ulu mataitai o le malo Samoa, Amerika Samoa. Ia, o se tala oto atu e peo na awina mai e la fionga i le Polisili, Poli Chief of Staff, ua whaelo mai e le whaipule a mata le whesosoani tāua mo le Medicaid Extension. Ua sapasapai e le fionga i le whaipule i o Yufali, au mua a mata le whesosoani mo Samoa e ala le polo kalama tāua o le Federal Medicaid Assistance Percentage, o le FMAP, e whesosoani mai mo tātou tangata Samoa. O le isi mata upu o lo ua whesosoani fo i le awhionga i le whaipule i a mata mo le whalau iloina ma le whalau i teleina o le pokalama lea o le IIJA Access. IIJA o lo na winga o le US Department of Commerce, Department of DOC o la tō ngawhaina ma le Infrastructure Investment and Jobs Act. IIJA programs. E peo na iei le pokalama le presidente o Biden ia ma le superpresidente Harris o e whesosoani mo le atina ina o le tamau ainga o le atunu o Amerika. E iei le pokalama lea o le IIJA ua sapsapaia le awhionga i le whaipule ia mata ma ia lango ina ma taro sanga ina ia o atu fo'i mo le tātu atunu o Amerika Samoa. O leisi mata upu whesosoani mai mawhaelo mai le fionga i le ofisa tunia o le talasanga la ia Manuia le fionga le whaipule ia mata le mata upu le tau o le World Cancer Day lua afe ma le lua sifunu ma le lua ia masalo ua pasia se tasi o aso a ua sapsapai tele e le whaipule le opongi ma le whataua ia wae le tau mate ua tele na ua le soifua ma le ola o le tātu o tunu ua mariliu ma ua mamawai ona o le lava ngase ma tautia o le kanesa e le ai se vaiponoa e le o fia ai le tātu o tunu i le nei ngase le a foi la ua whataua ina ma ave iai le langolango alo tātu whaipule i Washingtone. O le isi mata upu o lo wata sanga ina nei e le awhionga ia amata au mua lana awhionga i le presidente mo se whaalau iloa ina ia whaatawa ina e le presidente o Amerika le sisi ngā fua a le malo Amerika Samoa. Amata requests a presidential proclamation to honor the American Samoa Flag Day of 2022. E peona silafia o lea whamoemoe e masani ma le masina o Aparila e sausitemi wha sila atili ai nisi o fuafuanga o lo o whenga iai. O lo ua whaalia mai fo'i le una inga le awhionga le whaipule tūlanga tau whale mai. E peona awhie fo'i le tātou whale mai tele o lo o talanoina le atina ina o whale mai te tele ina i Amerika
ia ua whapena fo i ona iei ma se tarusanga e fesosani e le whaipule ia se ia lofa presidente ma le pulenga Amerika tau ane aiso tau fina ngalo i le whale mai ia le tātou atunuu i Amerika Samoa. Ia ma le matapu muli muli o lo whailoa mai ia aena whaia lea whasalaunga ia January o le fesosani lea a le fionga li whaipule mo nisi o alo ma whanau e awina atu la mole o onga a le US Military Academy i le West Point e pe ona sila fia le tatu atunu o inasa i umayai le afionga i le pulisili o le ofisa o le whaipule i Washington le sunga i le colonel i a le afaina tawai yuen le ua li taia mai ma malolo ma vea ma pulisili o le ofisa e se teimi whalawi loa atili suafa i la tau e peon silofia se i vanga nā ua sapasapaia e se whaipule o le konkaresi ia o nā fia o nā vea i foila ia maala e te lia ai a wapo le ale le tau ilangi o le poto ma le ata mai e a le pulea le amio fisosoani i alu le lotu ma fisosoani i tangata anu o Samoa ma au wailo na loto nuu e fisosoani i mo tangata uma o le atu nuu ma avelo na soifua au wa le saotonga ia e whainga tau na urufia i nei a onga whapitoa o e olo whafonga mai i le tatu atu nuu nei i Amerika e meise lava Amerika Samoa whafisotai le tatu whaipule ia au mua amata Coleman ia po le ofisa sili fo i le colonel le awhaina mo nisi e whamtalango ili mo i la tau o lo fia u yatu i lea onga o le US Military West Point. Mo tātou Samoa o lo alala i Amerika nei. Ia e Tele whanau o hoofo iei i lea au onga mātango fie ia sa ili ifo lau whaipule. Whaipule a lo itu malo, malau stete. Ia e mese fo i o le senate a lo stete. O i la tau ia e maia se endorsement ia po se lango sua e ave ai lau tusi tarsanga mo le awa onga tāua mo le atunu. Ia a whai fo i le leilau tālo. Football, basketball, baseball, tamoe, pole laka pi fo i wai tele tātou Samoa le laka pi matonga i o lesi fo i le awala e mawhai o nolu atuai. Ia a whai i NFC ia whafso tai le ofisa a mata ia po le senate male ofisa whai pule. Sau te teimi au ili atu nisi o tātou whamtalanga o le tauna vavai o tātou foe, le a tā mai se pese, i ona whau au leo le tātou mtanga nuenga i tūlanga o le vaenga lono tolu o le tātou po kalamo lo iai au tala nā u whai unutu ina mai na fionga le pulisili o le ofisa o le fionga le whaipule au mua amata comment weekend i Washington e whaftai lau whafonga anga. Pese ua saunia. Ia Samoa na mua sa tanga whaina tinga le whaina tā ai ua tau nuu le tala lele ma ua tāita ina ai Samoa na manai o na tangata Samoa, look what you do. Epele ole, ilo no toe. Olofa apae, tantino mai. E ota itai, e sababali ai. Lauwang anu ia mana tua Nafoa ina mai le atua Ole aba male alo alo ia le andoa I ese fo ia na mona Ta
te whaalongo iai. O Samoa na te mita mita ai. Samoa, lua tunu, e pele oe, ilo toe, olofa apae, mata utino mai, e ota itai, e sababali ai. E lo so fa'amangalo, e lo fa'aloato, e le fa'ailonga tangata, e ilo ilana ngata. Ina mai le tua, o le ava ma le fa'alo alo ia le aunoa. I ese fo ia na mona, ta te pa'alo no iai. O Samoa na ta te mita mita ai. Samoa, no watunu, e pele oe, ilo toe, olofa apae, mata utino mai, e ota itai, e sababali ai. Samoa, no watunu, e pele oe, ilo toe, olofa apae, mata utino mai, e ota itai, e sababali ai. Samoa, no watunu, e pele oe, ilo Samoa lo watunu e pele o le loto. Nana wina tuai le whawhiwhianga o whatunga i o le maua le tamari o le atunu sa i saunia le viinga a o le nganga le na e pele o e Samoa le loto. O le alafo i leo le ni Auaunaga le taulogologo o le vaenga o le pokalama le siu fonga o le tai fou o loo ofisa tututonu i le alalafanga i Long Beach, California i saute. Ia e whatasi fo i malenei awanga tu tau atu i San Francisco o lau tau au tatou mafuta whao wina le pokalama o le taulogologo. Leise atoa, leise le lei, leise silofia tulo ao ina o lo iai le uta ma le tofa o le asa fo i se fautuanga o maua i mātou le ofisa mai tatou tu fatasi o ina e fausi ai le tatou sae sao ai ma le mu la tatou fo launga i le ne vai tau a tatou whenga iai ma fitau le soifua ma le olanga o lo tatou iai e pei ona a fatia ai lu tatou o tunu o Samoa i le wha mai ua mai atu tala o to le tatou tunu i Amerika nei le ofisa o le ampasa whaise poi le ofisa o le whaipule Amerika Samoa i le kongresi i Washington o lo iai lo sunga le whatonu o lo iai pel sui o le Auaunaga le siufonga o le tae o fou o lo whengai metala mai Samoa i te tonu e leise a whainga o le temi lava e taunu mai eilia tala ia o na whaali fo i lei lunga o le tatou po kalama a wale silofia a le tatou atunu vanga nā
e te fia saunoa I se tūlanga o tala mai lu tātou o tunu, e meise I Samoa I sifo e peona iai le fsautanga inga lausunga, ma le whailu tusi o le vaenga whai o le fast, e peona mau e le pokalama o lumana I atu nei. Ia, e po le sauta fili saunoa pe lausunga e le whaatonu e te saunoa mai iai I le tūlanga. Ai, o le vaenga so ai mo le tātou pokalama e peona Fofogaina le nei aso. O whaasaonga ma teuteunga mai na whale tonu na whale vai aso. O te taua, I will call that this section of our program corrections and revisions from our last week's program. Ie peona e sila fia Samoa le asa se whaiva. Mani ona mau. Ia, e wha maululu o tuai fina ngalo. E le whaafonga anga lu tātou o tunu. E le nate le nei tala whatai. Ma le nuu o Amerika, ai so o se Samoa. I le atu nuu laulau, I le kelope o le nei lalulangi. Wo o mai au tau whautuanga. Wo o mai fo I lau tau sosani ni mea whale tonu. Whaftai pale lea. Ta lia ma le nganga whaftai. Lau tau sosani. O nisi la nei o whasaonga. Ia e tusa marisasi o le Auaunaga I le nā whale vai aso. Mua na tau se ina le swafa o le Afionga I le kovana sili I a lolo molinga. O le kovana sili I puleanga ua tuu ua te atu nei o le malo Amerika Samoa. Wha malulu atu finangalo I le Afionga I le kovana malolo, manu malo, Honorable Lolo Molinga. Ina ua tau se ina e le nei Auaunaga. Wha malie le finangalo, tātou o tunuu e le o olo a o le whasaonga o le Afionga I a lolo molinga o le kovana sili o Amerika Samoa I le puleanga o tenei ia e afio su tala au mai I le motu tele o tau manua. Wha maruru atu finangalo I le se ma le whale tonu ia o le au ngal nei o le nei vaenga o le pokalama o whasaonga ma teuteunga. La atu I se itasi o whale tonu po o leu o le tātou pokalama. O le upu mae a. O le upu mae a. Tulou whaafonga anga. Sa ta ua nisi o alo ma whanau. O le atunu. Ia o mafu anga foi leo le ta ua le Afionga I le kovana ia lolo molinga. Ono o se tasi o tama whanau o le aua inga. O le Afionga I le kovana. Le sunga ia whaunga molinga. O ia lea se alo Samoa o lo whengai. Ma le palota I le komisina o le committee po le Board of Education I le nuu ma le tu malo o San Francisco. The elections about the Board of Education here in the city and county of San Francisco. His Honorable Commissioner Whaunga Molinga. Manisi o tau o le atunu. O lo taita ia. Ma whaulu ia I le tele. O matata. Ma whalaputonga a wale atina ina o le malo. Mo le Manuia o tangata lau tele o Samoa. Sa ufa o ngai na I le upu lea. O le mae a. Ua whao o mai le sosani ma le tualalo. Ia mei se fo I le whasaonga. Anisi o to ina ma pa ia la ufa inga duenga. Pe uma lava ua whao ngā se au le mae a. Le upu mae a. Awa e pei. E o ngā tasi le upu lea o le mae a. Ma le toa sā. Po le upu lea o le toa tā mai. O lono winga e stala e whatetau I le ita. Po ni winga tala whengai. O se tangata e whae loa ailu na le fia. Ia na ta ua le na msalo a whao ngofai. Ia a tau rolo wita. O le mae a. Ha. Ia o lea e whaafitai e tuai le whawhaanga le tātu o tunu. E le ngā tei lau whai ngā ruenga tō ina ma whai whiau ia o tupu fo I mtamali I. Sa whasoa mai ia whasao au. Ua o se e le o le mae a. Ia e masalo ua o manatu I le upu ua maoae le songa. A ia tama whanau maalo le atunu. Ia masalo le saonga le nā. Sa I loo manatu ma loo mawhau. Ua maoae lo lato songa. A ua whao ngā se ai le upu
mae a mo lau whaafonga Samoa ese le mae a ua e whaatau leita a o le maoae ma le songa i o se tau mawhainga le lea mo le manuia vaila le matanga o fia o lau whaasoa Samoa tau longo e le ngata o le mātou tau longo atu ia ai tau longo mai fo ini whaafitauli po ni lape o lau Auaunaga Samoa e tusa ma le nei aso ia o le whaasaonga lo muli tulou le whaafonganga o le whaasaonga mo whainga māloa na mua sa iei se fisili masalo le whaatonu ponisi ia ai fōiuna ua tātou tā ua tala tuu o ana mua mauruanga i whainga mālo po Asian civilization and their methodology and beliefs sa tā ua inisio mālo e leni mai kupito ia masalo ua sasi atu pe le whaasalaunga le nei au wauna tulau le ia mua i kupito mua i kupito lena ma na nofo polonga ai le nuo Israelu le na nofo polonga ai le i Afarao ma le fausia o latou piramita iona le na laina mafuo na tula mai mose ma ave le malanga tau nuu i kanana o le nuu folofolainga ia alu le au whaamsino alu le au ngā profeta peitai wale fulitua fo ile ia Israelu ma tanga tapo inga yutai ile atua ia ona mafua fo ile ona polonga ia Asia le na mafua ona ave polonga le itu i matu o Israelu po nisi o itu ainga se fulu malelua se fulu o le se fulu malelua le na ave pangotai i Asia tu so le fitu lauti la mo tu so le lima se lauti la mo po le va lima se lau maleon se lauti la mo ia le na ave pangotai na yuta le malo i saute anga i Papelonia la na ia le va Papelonia ma Asia ia le mafua mai kalitaia o luma atu o Sefania fatasi ai ma me time Persia o ina la le muli mai ai e le malana puleanga muli mai ai e le malana puleanga le Hasmonean kingship ia fa ma losi mai loa pe tala ua ma loma le puleanga fa Roma ile o mai ai ina ua soifua le tatu li o Yesu Keriso fa sa te roina to tu manu malo au mai le ngang pa ia ma amata mai le kalesia la o mai te me lo tu pope tala to ma wa e fo lo la tu so nga ma sapsapaia ma o mai lo tu pope o mai ia tunu Europa ia o mai ia Britania ma mawai loa le au missionary Britania le no atu ia tatu Samoa mawai loa le fa tala leina o lo tatu watunu e ala ia Ioane vidiamu papu ile la savali o le file mu ia o le fasaonga le atonu e mawai se fale tonu o le neo nanga ia ai au ngā tele la tātou fasoa i mea ua tupu o le vaenga le nā o le tātou po kalama o fasaonga ma teunga corrections and revisions ia ai ai fo i se sasi ua misi atu ia faa o ana i le fatonu o le tātou po kalama i lau imeli po sau komeni ia o le ato o tuaite leo lau Auaunaga mo le teimi o lana po kalama mo mua ia mo le teimi le nei ia au mai se pese whanofo file mua i le tātou whafonga anga lu tātou o tunu ia o nao o atuaila ia le isi vaenga lu tātou po kalama e ta ua o mata uputu ua questions not covered in last week's program pese ua saunia le sunga whatonu
Oi o se ngalu o fati lo walofa ia o hani. O ani fu o lo walofa, fai le ma vai o lo wala. Pese matang o fili na ua pese atuai ma ufi filia li sunga le fatonu ia masalo lo alu lava le nganga le sunga le fatonu o anafi le aso le Valentine's Day. Ia o pese lava mo nga ia o hani. Ia o pelenga ma alofa anga o leo folofa e leo se me leanga. Ua tala i fo il tusi. O le lofa lava o le mea siri lea. Ia me se lava o paanga le nei o langa. Tātou te soifu o fia whatasi ai. Ia a whai ele i o mainia lofa anga o hani on nafi. Ia ma le pele ia e le a whaina. Whai lo le nei aso. Ia matai ao maisi aso le lumanai. O lo e whaafonga mai pei lau po kalama o le taulongolongo. Ua to e sifuru ma 5 minute tā le valu. Ilo mātou i tu isi sifo o Americanei. Pacific Standard Time is now 7:45. Quarter to 8 o'clock p.m. O teltonu o loa mapu i whalenga le nisi o lau whai ngā ruenga sa whai ngai mwhea ma ngā ruenga le nei aso o taunu i mota malawa vi ia le lofo le tua a whai ua maua mai lau whasaralaunga o le si ufonga o le tai a fau i lana ua wanga le nei o le taulongolongo au ina atu sao i le whangaloa o San Francisco ma lo le soifua ma lo maua a whai fo i o le atunu o lo saralau i so se vaenga o le kolope ia a maua mai lau wanoa whaafitai a ieiso so soani sa ofisili e mese lava o so soani mai mo tulang e whasawin o le whasawin o le tātou pōkalama tūlou lava o le leo e whai matoi toi tūlou ai whailo ifo i le tātou whatonu a tonu o lo iei ava noa o le isi fo i mea u whamanatu mai e pei o pōkalama ia o isi pōkalama u whengai nei a le si u whonga o le tai au fau pei o mana ia o lo iei le ava noa mo aso whanau ia a tonu o lo ofisili i tātou i lunga le whangalo i San Francisco pe iei se ava noa mo tātou aso whanau o leo a mai le ava noa le pule le whatonu e whai ei una fofonga o tō aso whanau ia le a whaina ale ei saute a California ei saute waru le vai aso o whai loa la tō aso whanau ai mea le nei ava noa mo i mātou California i mātou ia pofo nisi fo i vaenga o Amerika a toa ele i iei se ava noa mo lo tō aso soifua e moli alofa ai ia maua le ava noa le nei so se awale whai loa mai o e olo sila fia lau telefoni text mai o e sila fia le emaili ia walau mai a tono e sila e maua ifo e lau tusi a lau ina ia na whai loa mai ia pe whaali mai fo i le Facebook so se awala o le atau whai le nei ofisa me le nei o nanga e maua lau mori mana o mo asa whanau a tonu o le a whai uai le tātou pōkalama i se teimi o muli a mo le teimi le nei ia e tātou tina ia solonga maa lie ma le pese le o matu a ia o ela tia pe no mo ai sunga le fatonu i lana pele ia le pe atatu so lo ai lo le mata upu o amena tupu le neva yaso talo le va yaso mai ana mua what happened this week in history o amena tupu le neva yaso i le talafa solpito le lalulangi te vatua se sosoani le o le isi tala na au mai le tatu fasoa mai le tausanga nten mai le vaiaso nten nei tulou o le ftua alua vaiaso talo no le pokalama le uta pa le tausanga ia family Samoa o le isi Auaunaga po le fesoasoani mai na talosanga mai e ape e iei ni tala i mea tutupu le tatu atunu mo i le lei wha mo i le talosanga ma le whaasea a ia e fina ngalo malie o le tatu atunu e leo ato toa no tusina lona tala fasolpito e tolu ile fava enga o tala fasolpito o tatu atunu sa o sa iri ai yeisio no pona e tusa male nei vaenga o tatu pokalama buta ua o talo le vaiaso mai ana mua o le tele o mea na tupu le tatu atunu na ona lisi mai au le tausanga ma le mea na tupu ai se au na maua mai le aso ma le masina ia o le whaingata lea ia au le asa ili atili pe ia le tatu pokalama ia me se fo i sunga le whatonu ma le Auaunaga le si ufonga le tai au fou a tonu o le iai se awala ia me se fo i whawhaanga le tatu atunu o ia le lava le sila fia i le tomai whanei ona po ia me se fo i le tala whasolpito o le tatu atunu manisi Auaunaga sa ili ai mana mia lau tō fisosani ina i au na i le tatu tala whasolpito au na le tala whasolpito nei atunu ia manisi ma lo lau langi a tātou whātuatuana i tala whāsolopito o lo tātou atunu sa o le whautuanga o le atau mwhai ai
mo se teimi o iluma. Ia, ale whaunga le nei o talo le vaiaso mai ana moa. This week in history, what happened? Mua, ia, tala whea ngai ia ma pesipese ngā le whatonu nei i le peon mai atu nei o le tala i le aupele. Saint Valentine's. O ia o le tangata pa ia, o le tangata tulou, o le tangata o le aufai ngā ruenga pa ia le tia a le tua i le lotu pope po uta ua o le Saint Valentine. Mantua fo le lotu pope sa lato fisoson tele mo le whala uteleina o le kalesia e le ngata o le kalesia katolito a le kalesia le tele pe o vai lua i foi le kalesia ma watu le si vaenga i le tu se sai po le Eastern Orthodox Church. A sa iei tele le ngā ruenga tā ua a le kalesia katolito po le Catholic Church. O i la tau la ia sa, la tau na ia le kalesia a mata mai nao na po. A le whala velave, ia mbalona pona. Ia e iei lava le tū whal tangata. O pule anga a le malo Roma. Pule anga a le malo Roma. Ua telele ka le tala inga whale kalesia ua whaali le alofa. O le mea ua tupu. Ua mafuta nai tama ma nai tene, po le tamā ma le tina, po le tane ma le ava. Ua le leili mafutanga ma ua nofo ai a inga. Ua fiu le emperor po le whainga malo Roma. E sa ili ni fita e toe o i le autau e whai le taua e le ngata fo i leo le pui o le malo ma le pule anga wha Roma. Ua nofo ale fita i talane o le lo matua. Ia, ua popo maali e ia le alunga ma le i afu. Ua ta oto fia ia, ua le toe tula i mai le fita a wā ua mana ia le mafutanga ma le pele. O na whailo leo le iunga. Ta ofi au ane i toi whai ani whai poiponga. Ia a o le Saint leo po le sunga le whaiwhi au ia Valentine. E le i tau fia ai. Na ia whātaunu i na lava le tautununga le kalesia. Tu whātasia e ala le swafo le tamā le alo ma le ngang sa. Le mafutanga o le tane ma le whawhine e ala le whai poiponga. E te sila fia le mea umaua. Na whasioti stoa ina. Pule Roma. Na i ulava ina ia whaasala, whaati ngā ina. Ma maliu ai, ia masalo le ala lea, ua whaataua ai e nei ona pō, le nei te mali i po le auauna le tua o Saint Valentine. Lona maliu i le vaiaso nei e pe ona whaataua le aso anafi, Saint Valentine Days. Ia, o mafutanga whaunungali, mafutanga whatamamatina, ua maliu ele ni uso, tawawe i tātou, lona le lei ma lona matanga o fie. Uso a au i le tua. Ea ngā lea mo tātou. Whaftai. Whawau le tātou po kalama i mea tupu le nei vai aso. O le tasi fo i tangata sa ili i le tua i seminary. Po lātou ia o tangata le nofo lātou to tasi. Tangata tai to tasi. E tau e isi e tātou nei ono po o pātele po Monique me whapena. O le te malo ia Galilei, ia po Galileo. O le isi lea tangata o le ekalesia, katolito po le ekalesia Roma. Na whanau mai e masaulo na mawhawhau tulau i le matematika. O le so eina whasai e nisi. Ma nisi me tā upu. A e meise lava le whaavaia ngai le langi. I le sa i linga o whetū, ma nisi pā neta o le langi. A o le teipi lea, e whanau mai tu lau i a Galileo. O lo o iei a le tautonunga o le ekalesia katoliko. O le lalolangi, o ia lea o le o ngā tutonu o le whausanga o le nei pā neta, ma le nei whaenga o le whausanga o le tua. A ua o mai le malosi o le mawhauwhau, ma le awa o ina o Galileo, i le tangata le ia Copernicus. O ila ua ia na a mata o na maia le suenga ma la mawaina whaasolonga o le planeta ele ai. O le lalolangi o le ele po le Earth is not the center of this galaxy. O le lalolangi le nei po le planeta le nei o le lalolangi. Ele o le anga atatonu le nei o le galaxy po le galaxy. O le nei vaenga o le fofoanga le tua. A ua sila fia ifo o le la. E au tu ai le galaxy le nei. Le ta mimilo ai le lalolangi, ma le masina, ma isi planeta i au tafo le la. Ai le ta milo i au tafo le lalolangi. Fe mai le kalesia sole.
Se o le whanu pōle nā talitonunga. Se o le tapua i tupua le nātua i ngā talitonunga ma le nā mamalama. Sa le tau fia ai sa i lilinga Galileo. O le mea utupu. Ia ua whao o fo i le maliu ma le oti i puleanga. I le teimi la leo le puleanga le malo Roma. A le puleanga a le ekalesia. Katoliko. Maua mai. Le ni tangata songa le poto ma le atamai. A ua tulou whaiu le maliu ma le oti taluai lona ta saununia o le poto. Leo ua tātou talia umai nei o na pō. Le ai o le la, e ta milo iai paneta o le galaxy le au fia i malalang. Ia, ai le a tau fia i le taltununga o le tangata o le paleali i o fofuanga le tua. A tonu o mana i se fesili le sa saufo i le nafa al vai aso. O le a se feto so inga ale science. Po susu enga whaneo na po, ma le tuspa ia ma le taltununga wha le tua. O le a se feto ta inga, what's a relationship of science and theology or the belief in God? Is there a verses? Ia o le stali whapupu, ia ele ato, ia te ita, au sia te ita, tali whapupu. Tele le feto ta inga. A wā o le sila fia mai le tua, le na ave i tangata. Le mafuai o na iloa le matematika. Le mafuai o na vavaai lunga le langi. Mai loa ese le si paneta, ese le si paneta, ese le lalolangi, ese le la. Ai le ngata fo i nei galaxy po kalesi. O lo i le la ma le masina ma le lalolangi mai si paneta. E fau ma anoa i ma miliona ma biliona nixi galaxy. O le universe. Ai la iti a le a fia i le la ma le lalolangi. Whawhewhea le nasi la fia. O tangata na mua i loa ia mea, o tangata sa ili le atua. O le au whai ngā luenga a le atua. O monike po whaife au sa lātou no nofo i seminary. I awa onga ia wha le tusipa ia. E le ngata le lātou awa onga i le tusipa ia. Ai nā o ai fo i ma le numera, tusi, ma le sa ili linga o ngangana, ai mese fo i le whasai nisi. Whafafonga i le a onga Samoa. A tātou yaso lava ia. Ina utau nuu misionare whaile a onga Samoa a le whaife au, Samoa, a oa o le tusi, a oa o le numera. Le mafu onga nana le leia ia numera a tangata Samoa yaso ia. Ia feo loso fo i masiata i te tama i numera. Ile ngata i Lamosa, whaife au Lamosa, a o nai pātele fo ia i a onga Katoliko. Sasa i le mautofu. Sasa i le au o le to i se tulodu whaafonga ang Samoa, la tau atu mea na sasa i te nauna po, ia e no la vale, A oa onga sa whaia i la tauia, o le au whai ngā luenga le atua, sa ata ma mai e Samoa. Ua whai loa me i Samoa le poto wha scientisi, leo i eil whalapu tonga le tau o le Strauss, pe sao ea, lau whaapunga ari lau sunga le whaatonu, o scientisi Samoa, e le tau mate, o le tele o scientisi Samoa ia, sa sau whawhai le aonga Samoa le whaife au, ele ngata i le A, E, I, O, U, au tasi maritasi, lua mare lua, whaatele vai, whaupopoto ese, o mea umana a Samoa, i le aonga whaife au, ma le aonga whapatele. E ieila se fsota inga a le pule whaasai, a le sila fia, ma le loa whaasai nisi, ma le talitonunga, ma le loa le atua believes in God. Is there a verses between science and belief in God or theology? O siap tari whaatope e le ai. E le ai. O le sila fia na au mea i le atua. Na au mai e le atua. I te ngata ai mese i la tōna amataina le tala inga o le tala le. E o fo i lava ia tangata ai kupito tangata lo lotu. E o fo i ale au sumera tangata lo lotu. E o fo i ale i utaia. Ma le au e leni o tangata lo lotu. O ina lātou le sila fia ina le tua il suafo i ova. Le taua i taia e whai mai la weleni o le loko. Whai mai isi tāpua inga o ala. Ia whai mai tātou tala Samoa. O tanga loa langi po ai e sao. Sa tātou talitonu le tua o le poto ma le ata mai. Wana ia au mai whaasara lau. Le mafu ai o nei loa le lei. O whaasai nisi neo na po. Ia te le foi la o onga mo tātou le nea Afiafi o le poto
ma le aonga o mea umaia na umai le tua le fetu fa i ai tātou a whamalia ua le ola le computer i nei temi ia sauni mai se pese lausunga le whatonu a o toi ola mai le computer mo tātou o le si mena tupu le nei vai aso mo fuafuanga lolangi wo o mai a tātou tāle valu o tātou le i atu o le vai aso le nei na amtaina ili whala putonga le ta o le NAACP, National Association of American Colored People. Tangata lanu, e le au fie tangata pae. Pe one si le fia, i lau whaafonga anga, le tātou toa ta ua le o Martini Lutelu, o le si foi whaife au, Martini Lutelu Jr., Dr. Martin Luther King Jr., na lātou a ea lea ia o tangata, lea ia o tangata me uli, tu lau tangata uli, e leo whapia tue me tangata lanu, o leisi lal nei masina por vai aso na tupu ai le whalapa putonga nei o ne NAACP. O le sifo i le whautuanga mo le tātou atunu tātou Samoa. O le whalapa putonga le ele na o tangata huli tutulau. Al whalapa putonga tāua tele o le tele i o lo ia. E lo ia fisosani me tau whemalanga ina. E lao ia fisosani i le solia o wai atatau for the violations of human rights. E lo ia e fiso swani so se afai ngol fale mo me fa pena so se vai po no le soifuanga te le nga o le fala boptonga NAACP e tofu le tu malo mo vai ngol stete o lo ia afai e mena mi afai te ma ia tu lo ia pe tau masal salo i na yo ina tangata Samoa fala boptonga o ia fala boptonga Samoa e fe so swani mo tatu tu no ia afea ne ile officialea o le NAACP e maua i se fisosani mo oe. To e lua tatu tale meon tupu nei vai aso, mo mua Nelson Mandela. Mantua se tasi tō tau ua leo Afrika i saute, sa wha pāngo tā ina ma sa wha unu ua, e pei fo i o tatu ta mā ua tuana i whatia wad. Sa loka i whale pui mo tau sanga i tele, ona o lona tau mo whai e fo ia le wha ilonga tangata, ma le whailonga langu o i la tau tangata papae, sapu lea Afrika i saute i deo na po. Aia, tui pea, tau mawhai pea, tau longo pea, le misiona le neita mali, Nelson Mandela. Whai mei na whaasao loto i le nevai aso, i tau sanga ua tenei, o le tala umaua, o ia lea na avea ma prestene. Whai lea mata iala, mo fiso swani, e whetoe inga mole ate ina o tangata lau tele o le malo o Afrika i saute. Tulau o lo iai le whasaonga o le vaenga munmuli. Ia o le neutrality o Switzerland. Po le tofia lea o Switzerlande o se atunu utu tonu. Mantua foi le tau o mua le laurangi malon tau lona lua. Na mata mai iai o na wha poto atunu ese le laurangi. La tau te tala noa mo se file mu. Le whanau mai e fo i le United Nations. E pe on tātou mori mawina le sui o le tātou o tunuu mai New Yorka. Mai ia la fetu na inga a malo au fatasi. Na la tau malirie ai. Ya u malosi Lucia. Malosi Siamani. Malosi Amerika. E pe i wa au mai peretania ma au fatasi ma Amerika. Ma au Setalia ma New Zealand. Ma isi ai malo au fatasi. Le tau ai o Commonwealth Nations, malo au fatas. Ia ona yailo leo tautonunga, a whai e ese au watu i a Rusia, ia masaina manisi malo au fat, taitai nao na po alonwa pefo na iai, hiti la ma le malo siamani. E nisi vaenga au mai a Amerika, ia ma au Setalia, ma New Zealand, mai la tumpertania. Te taulau na iai se vaenga i le o ngā tonu. E awar wha au i, e te tauna iese atu nuu e ta ua ole atu nuu o ngā tonu. E taua i eile file mu a tonu e mai, whono whatasi ai, ma ngā ruru e whatasi. Ona tau fia ai leo Switzerland, e whai manuu o ngā tonu. Lea ta ua o Switzerland, e o mai ai neo na po, i lea fwoi olo ta ua le, mai a ole President Putin o Rusia, le tau mawhai e invade pe osa whaia Ukraine. E leo wa vave atu Amerika marisi atu nu e sapsapaya e ala le NATO.
e sapsapaia Ukraine ta Afiafi auna i isi tau tu. Ao ine fe vese inga e faile fono i o i Switzerland. Tu lau whafonga ona ole whare tonu le leo. E le ngata lao le Switzerland o lo whapopo ai a nuu tūf o ngā tonu le atu nuu. Au wa iei fo i malifina ngalo o le awa i kale sia umararo langi. Fausia se whapoputonga e tuu whatasi o mai e umale kale sia e se le larolangi i le nuu o ngā tonu le o Switzerland. I Geneva. O ina wa whai nei malau mua o le ekalesia, the World Council of Churches. Po o ekalesia tu fatasi ole lalolangi atoa. Wala ona uta ua le mea. Mana tua fo i le isi toa ta uta ua o le tatua tunu. Le sunga ia le whaife au ia takta whaitala talapusi. Mai le Afiaanga o Vaiala, Samoa i Sifo. O le Samoa mua lea, ia pe uma o le Pasifika mua lea. Na vea o le whailau tusi au. Tulo. O ekalesia, to fatasi o puleanga ekalesia so fatasi lalangi. The first Samoan or Pacific Island became the Secretary General of the World Council of the Churches. O ia lea sa no fo mau, ma lona so falitua, ma lona ainga i Switzerland, Geneva, Switzerland. Ia, talo fai lea ta mau lea tunu. Ia o toa sa ia tau fai. E le ngata o lona vai tau, ia sa tau fai mai foi. E wala ulia le nei tangata. E soli muli vai, iona tūlanga au, ia ai. Ua le tala whenga i malwhina ngalo le tua. Alo whatele atu, i lausunga i whawhenga inga, whai tala pusi, ia malwhina tua, malwhina whaialo, mana tua pea au tau, i ngā luenga whita. Hal pese usau nia, a walo whawhonganga.
Mea poto Kale tautu Ina o leiku Lofi lofi mea tau mafa Iai no No fatu masawali E tau sala Oceana puletasi Tele ale amalana tau tua Le potole na mayana mua Tele ale amalana tau tua Le potole na mayana mua Apai e te maua o le poto Nawane I ngalo I lau loto O le alofa male ka au tauta Ia e wha maoni mea uma O le poto moni la valena Fiona o le atu ai Solomona Ia mea oe maka ala tana Lo atinu umao na tangata Ole poto Ole mea loa Le noa E tamata uma Se ilona E pilinga Matau I mi o na tinga Le ai ni taua I nei o na mo Sa ili malo I le poto Tawai malo le lalolani Le poto masaili ai le lumanai Tawai malo le lalolani Le poto masaili ai le lumanai O le poto o le mea lofa mai le atua sa o le atua I Solomona. I oi o le poto o le mea lofa mai le atua e le mauafua te nā vāanga nā o le ua le whita. Ia mai se fo I o le ala leo le po lama o Taulogologo. Pese sa usuina le sunga ia kaisala ma le kukama, au fai pese o le kukama. Sunga ia kaisala o se tasi o tamā o le atunu. Ia mai se fo o tamā o le ekalesia. Wa le vaso o tautua sa ia lango sua I le aonga pa fai o mantua le sunga fatonu sa lango sua I le aonga nofa tu mau a leulu muenga Fou College. O le aonga leulu muenga Fou o le aonga le ekalesia o se tasi leo tamā sa whaingaluenga le ekalesia fesoso ni Tele. E le ngata o le puipuia o le lotoa I a le vaivaia ma le leo. Ia me se foi. O le tauta ina I lalo a mio I mātou sa losi na ono po mātou la vale Yesu ngal fatonu. Sunga ia kaisala a fai o whafong fai ia po la fo le tulango le soifua whaftai tele mo fosani. Me se o pesenga le kukama o le poto o le mea taua o le mea lofa lea mai le tua. Ia vai ia whamdia. To e maua fo I lea sosangi ma le taulongolongo mo I tātou. Sful matolu minuto e te inele valu I lau whafonganga mai pea I le pokalama o le taulongolongo o se Auaunaga si ufonga o le tai au fou Amerika au ina atu sao I San Francisco nei ia mei se ui atu I Long Beach le ofisa tonu o le si ufonga o le tai au fou. Tātou o mai nisi vaenga o le pokalama. Talo lau sunga o le whatonu a whai o lawa I le teimi o le tātou tala mai Samoa le sui wa tupoina e whema whaleo mai el tātou tala mai Samoa tusa o le whasalawina le awhaina lava so se teimi oso mai ai whatau nuu loi lunga o le tātou wala leo. E se sunga inga le titi o le tātou pokalama ono o le tātou teimi o vave. O lima to e fast food ma 5 minuto o le tātou pokalama o ia o le se atu loa tātou toi fo I mai pe a mau se tala e winga I mata uputu ua po nisi o fesili sa taulanga mai e le whafonga le tātou pokalama uso a malo e me se fo e sa asiasi mai ma whailo I le sunga le whatonu ia o le a toi latu se mi luma a lei foi ia tele pe al tātou taulongolongo I teimi o lumanai I vai aso taitasi o le temi le nei
tasi lava lua lava nei tala whaapopo I mea tupu I tala whanai o San Francisco. Sa maua lava noa po kalamanei au inatu I le aso tonai. Sa whalau iloa atilia alo ia ai le vea, le si o le lima o le tamaita I Samoa, a o se alo o le atunu, le tina ia manufou li a inga ano ai. Ua ofo longa soifua e tauwa I le tofi o le au faipule o le nuu ma le alalafanga o Daly City I California. Ia whaftaila usunga whatonu lewa maua le avanoa le tamaita I le na manufou li a inga ano ai, running for the Daly City Council, mtaina lana campaign pola nana fasalonga I vayasu na tenei sa waia tuaili tatu maftanga. Ua sapsapaya po ua endorse nei ele faipule po le supervisor Ashad Ashid mai le City and County of San Francisco. Ia meise foi o le supervisor mai le City and County o San Mateo. Au leo lo tawa mo le kongresi le sunga ia David Canepa o ila ua ia o tō ua o le San Francisco Bay Area o lo sapsapaya le whamoe le al tina ia manfoli a inga anuai. O le taua o le whamoe sa tu whatasi ai le polo kalamba mo le fesoswani mo le malotonga. Fesoswani mo le malotonga. Sa iai le fesoswani le launga tele lava o tau mafa ma so se vaenga o tu atu nei sa lango sua e le Toke Moana. Toke Moana Restaurant I Redwood City e peo na silsila mai il whalaulo atu o le sunga whatonu le nā, ia o le lātou fisosani le nā o I lātou o lo tu whasastia, o le whale inga tonga lea I lo mātou talawhatai nei, o lo fisosani atili, I le vaile tina I afusi, ia ma le telefoni o lo ua awina atu, le Toke Moana Restaurant o lo fisosani e awina atu, nei mea alofa ma fisosani mo le malo tonga. E le ngata fo I le Toke Moana, a whapena fo I le pokalama a le taulama, o lo iai le fisosani a le Pacific Island Task Force, o lo au whaatasi ma le taulama pokalama le tina matua lava o le whaalaputonga o tūlanga mai tonga, le a wha o lo ngā lue whaatasi ma le Pacific Island Task Force ma le tina ia tau nuu wha a mau popo fo I la tau leisi vaena o le fisosani mo le malo tonga. Wa e tau chile fia I o le tatu watu nuu o Samoa mo tonga o Tele feusua inga ma ua ngā lulue whaatasi e ia, ma soi fua whaatasi a mese a lunga nei le whangalon nei o San Francisco. Fisosani ma te talo mo tātou uso mai tonga e tusa o lea lava pangatia ua mau ai I lātou. O leisi tala mai I tātou whangalon nei o San Francisco le sunga ia whaunga molinga o se tasi leo tamao le atunu o lo whaiu nei le palota the recall elections e le ngata o le district attorney o le City Mali County o San Francisco hafa pe fo I le board of directors o le board of education le City and County o San Francisco le au fie ma le sunga whaunga taro sia le lofo le tue umai fo le palota le nea Afiafi ia o tu Manuia pe tatou sui Samoa o e o lo whafonga fo mai ia wale la maua mai se ata o le tsui o le tātou pokalama. Whaafonga mai a meise o tau o lo I le nuu mo le alafanga ma le tū malo San Francisco se whaamone mole a le tosi lau palota mo le alo le atu nuu mana o mia wha wau le aonga matango fie leo wa yele ngana Samoa I tu tonu o whale aonga ia le fwoi o mbori mana o mai ei nisi vaenga o le stete la tau te wha wina. O nei tala wha pitoa na u tātou maua mai le tātou whangaloa, wangana ua I fisosani mai le sunga I whatonu mo tala I le whangaloa I Saute o California po se isi vaenga o le tātou watunu I Amerika Tei. E me se fo I tala whapopo mai peo na Fofogaina e le mamaru le atunu ma le whawhonganga. A whai le ai, o le a tātou susu atu matala atu I le isi vaenga o le tātou Port Kalamba. O le tō whamanino ma le mau o Samoa. Se tō whamanino ma le mau o Samoa. Se o tātou whisiri atu. O le a se mori mau a tū maanga I whanua Samoa. Whanau na po e whisosani mo I tātou I mea o tātou whenga iei ma whitai ai I le nei larolangi ma le soifuanga I Amerika nei. Ina ia whisosani e le ngata mo I tātou a tupulanga whai ae e meise fo I o le whaau malengaruanga le atua.
ia na amataina le tatou talanoaga i le fa'alevai aso le tenei i le alaga upu masani e tu manu ae le tu longolongo e tu manu ae le tu longolongo o le mata upu lena po le alaga upu po se buanga ngana lea alo tatou atunu ua masani ai e uina e feeseese ai tagata lanu ma e fai mai fafo e peona iai le faamasino ia Schultz mai siamani ia faapea foʻi le missionary pelitania ia se osi palate i le la faauigaina ae talitonu a tatou tuu faatasi e iai lava lona fesootaʻiga auā e pe ona maua le manatu ma folasaga foʻi le aso lua ma le pokalama ua tuanaʻi nei e tu manu ae le tu logologo pe tautala i le manu tulou manu lele po nisi tulaga o manu ua faaogāina e atua ina ona po e pe ona iai le talitonuga a le tatou atunuu i le tuli ma le gogo ma le toloa i le tuli ma le toloa ma le gogo o isi ia manu sa fai ma ave feʻau a atua te tele pe o sa tagaloā ma nisi atua e fai ma ave feʻau tagata faapea tagata i atua ia e taunuu ai le upu lenā e tu manu ae le tu logologo le alona uiga pe malōlō a le manu pe tu i le laau pe tu i le mauga pe tu i se papa ae lē uma ai lava lona taulagi e lē uma ai lava lana tagitangi ma lana leo e ii pe faʻilo atu o le mau lenei ua ou saumau e uina ou malōlō a o e o loo faafoga mai ma latalata mai faalogo mai i le mau lenei po le feʻau lenei ua ou saumau o le isi lenā faaliliuga o e tu manu ae le tu logologo ia e aʻo foʻi la e pe o le tala ma le manatu o palate siosi palate e le o le manu le tu mafai le taulogologo o le tagata Samoa lea e alu e fai le galuega o le manu po o le faaleo po o le alagaina po o le taufono atu e le tatou nu te mali ma failauga faleupolu e tofiga ae maise le malosi lenū ua magu le fogo le gu le kaimi le kai e faafogafoga mai agaʻi le maoka o le pulegu o le afai ai le fogo o le nu savalila ia o le tagata lea tu i le esi o gaala e le kakogu e ua magu le fogo o le gu pule ali ma fai pule ma kamali ma failauga faleupolu o kofiga e maise le malosi le gu faafogafoga mai kala ao le maokagu mo le faipule o le fogo o le kakogu ua usuia i le so o le mea na e taʻu o le manu e tusa ma le tala aparate ia e tusa foʻi ma sio matou vaivai ia atonu e talitonu ai foʻi le tele o nisi o le faafogaaga o le tatou atunuu pei ona i vaega ia e lua o le manu e taulogologo po e tatou te faatusaina i le manu lele ia o le feʻau ae tasi ma le galuega e tasi aʻo foʻi le tatou faatusaina o le tagata tulou o le matai o le nuu po o le faipule o le alagaina ma manu taufono ma taʻu atu le feʻau i le nuu o le afai le fono faapitoa ona o se mataupu ua matuiā ma ua manaʻomia ai le soalaupule o le uiga na o le manu o le galuega foʻi tasi afai e tu le matai i le tau manu le fono ae filemu i lesi vaifale e lagona ale leoleo atu pe o le agaga na o le faaupuga o le tatou atunuu e tu manu ae logologo pe ua fai ma taula foʻi e fai ma fesoasoani mo le tatou pokalama i lenei tuaso e faamanatu atili mai ai lea mau o Samoa e tu manu ae le tu logologo pe foi ona maua o le suga le profesa ia Albert Went se tasi o tagata taʻutaʻua i le tomai ma le silafia o lana ia mau o le manu lelei ia o le pea flying fox a lana tau ia malona talitonuga e sili lona fiafia i le pea aisea meia ia laga ua tufaatasi le isumu ma le manu lele tulou lava le gutu ma le liloa tautala
o le manu tutolo le fonga ele ma le manu ele ua tu fatasi ma wai le pea ia sila ana i tusinga ia me se foi o sai le linga ale sunga le professor ia Albert went e sila fia tili ai tasi lasi manu sia wau manutua i lola i foi solo tu lo i sia utama o leota to lolo fati leota to mata to lolo fati ma sia utina o nimo leota i lo mata o nu solo e uma loa fainga lotu faile fa ngongo ta pemo li faile fa ngongo ia o fetaia i ma to fanga le Afiafi ua sauni lo mo le moe o faila ia pe faile fainga lotu le Afiafi pe faise fainga ai pe faise fa ngongo ai tangi mai lo le manu le ta o le manu li file mu tangata uma le ai se to pisa fa lo longo tangata uma le nu a te tau pisa tu au pisa tala to ina file mu fai mai le tal tonunga o le ainga lava o le maota ma le fale o se ainga e utu i ai le tangi ale manuali o le ainga fo na o le ao o mai ai le malanga ale maliu ma le oti manuali sa vea ma ave fe au o le pongi sa o le manuali o le fe au o le oti e le sala le tu langa il temio lo tuputua e o te mori mau atu e le ngata o le matou nu o solo tu lo sa wola ne ai mau fo le fa talanga e fa pena isi nu o tele o Samoa e le ngata i sae i sifo a fa pe fo sae tu le mamanua ma savai pule matu mua o le manu e fa ilo lan tangi e tau nu o le maliu maleoti o le manu li fa ilo ai fi tang fangta te le o te ma ua po tupu peale nai nei ona po ua sili el fast food tau sanga talun tu o le nu ma le ala fanga ai atonu e fa so mai nisi fa fonga mai ma salo le ala le e usu va so ai le e si au pele si o ma mai a te Rome fa na le pese le manutangie ua tangi ta amilo pei o se longo mai o le ta a se longo failo o le nganga le tasi ia tau isi o le manuali ia le tau le pese ale sunga ia te Rome fana nat break talsia mau mai ele sunga fa tonu le pese le manu tangie ua tangi ta milo pe o se ta mai o se longo failo ioe Samoa e mal fonga e fa ilo la lofa o le tua i ana mea na fai e o le manu lele pe o le manu tangi po o le manu ali a le fa ilo o le tua lupe tuli ngongo tangai a tono mo mai le ngongo le ilungo le Golden Gate i matou ia o fa ilo uma ia o le ia o se sosoni le tu so tala matu al tatu nganu mo lo fa fonga o le asauni mai le pese ua sauni le sunga le fa tonu ona tatu la tu lo le vaenga mulmuli o le ase tala le tu ia what the Bible says about the issues that we discuss and we face with us nowadays if o fatasi malenei lava por kalama o le taulogologo ia tatou toe fo'i mai le malolonga pe a usu atu le pese lea ua saunia e le suga le fa'atonu fa'anofo filemu ai lau fa'afogaʻaga pese u saunia Le manutangi e uota gita amilo pe yo seta ma yo se lo failo mai mau pe anai se televise
se opene o iloa tu lotino amuia le lupe fai ona pau anawa elele atu matosa se yo asia le atu fiti mama konai awetasi tafia lunei Matuai sei ala maia sei le tama Pomoi pota fai le taulanga Sai ni ane masue ane Ivai tele Se ai fai mai What a ese maele Amuia le lupe fai ona pau Anawa elele atu matosa Se yo asia le atu fiti mama konai awetasi tafia lunei Mama konai awetasi tafia lunei awetasi fia lunei Suga na ia whanana Jerome Gray, musuinga le pese, le manutangie ua tangi tamilo, a moonga, a matua po a inga foi le atali i atasi, e tusa o le toe sea ma le maftanga. Ia, whailoilo ia le tua i maftanga, tātou te maua pea, sila i manu, sila i la au, sila i fofuanga le tua, tātou te maua mai e whaarana. Toi mori atu lo whaanga e sunga i a Jerome Whanana Gray, toanga lo fitful lima tau sanga e tau tua mo Samoa mara tunu o ia mauro soi fua taru si e mo se ticket fua e atu el pokalama e mata i lau konseti whapitoa lo no fitful mara lima. O lo e whawhonga mai pe le pokalama o le Taulogologo o le siufonga o le tai o fau o minatu San Francisco nei. Ua tātou o mai nei i le vaenga mulimuli o le tātou pokalama. Tau tino le tusipaia. What the Bible says. O le tusipaia na tātou talanoina le nāwha e vai aso e tusa o le taulongolongo manu. E tusa o le taulongolongo manu. Sa tātou ta ua ili tala i anoa o le manu taulongolongo mua o le Oreva. Manu taulongo mua o le Oreva. Sa Fofogaina e whaau le tala i le Oreva. E maua mai le tuse iopulo na taupu e tolus funu malvalu. Ona e whasotai le tusipaia ma tala aunu ua o whasolopito ana mua. I le tala lava leo le Oreva o le manu e whai ma ave whiau. A wa yele manatu
tolo po se tasi o tātou mafutanga i se aso o i luma. Ai o te fia whao ngā ina, le aonga tuspa ia ale mātou e kalesia, sa whataunuina le sunga le whawhengainga, ia ale sana e te wati o le whawhengainga le e whakaasa Daly City, California. E mafua tuai le nei whatalaunga onga o tā man, neia ma tā ua, ma whesotai e le ngata o le mātou au talvou, ia e meise foi o le atunuu o lo whenga iai ma le wha mai. O le mtaupu lau le so, whaalinga e tolu, tolu whai upu e sfulu ma le wha, e o atu lon whai upu e lua sfulu ma le lua. Whaalinga e tolu lon mtaupu e sfulu ma le wha, e o atu lon lua sfulu ma le lua. O le au te lenga le nā, o le aonga tuspa ia. This Bible study we have now is based on Reverend Alessandra Etewati's Bible study for our youth at the Asa Daly City Church in California last Sunday, February 12th. I figure that would be useful for us to cover that because I learned some very good lessons from that, and it is my hope that I will be able to share some of that lessons and daily applications that we can use for our daily lives. O le mtaupu o le whalinga e tolu, e whapitoa lono whai upu e luas fulu lufu tasi ma le lufu malua o lo whapea, i ai ona wale ngā whatia le ata whaali e tātou o lo whapea, whauta o te tū i le whaitutoa, i le pui pui, tulau. Whauta o te tū i le pui pui, ma tu i tu i atu. Ai se tasi e whalongo mai i lo leo, ma te tala mai le pui pui. O te ulu whale i atu, i a te ia. Ma te tali sua fo'i ma ia, o ia fo'i mau. To e whaafonga o te whaitawina le whaupu e luas fulu. Whauta, o te tu atu i le pui pui ma tu i atu. Ai se tasi e whalongo mai lo leo, ma te tala mai le pui pui, o te ulu whale atu i a te ia, ma te tali sua fo'i ma ia, o ia fo'i ma. O le whaamamafa le sunga ia e te wati al mātou whawhengainga. O lo tu le li o Jesu Keriso i le pui pui. O lo tu le li o Jesu Keriso i le pui pui. E tele ina tātou whalongo so i le upu ia le fuina tau se atua ia. Whauta o te tū le whaitutoa ma tu i atu. Au o whamanatu le sunga i le whawhengainga. E le ngata mo le matu au talavou a whapefo i le whafongaanga i le nei Afiafi. O le upu o lo whaongaina. E le ngata le au missionare a uta mao le atunu. O toa wa lava le silafia i le whali winga o upu e leni ma upu iutaia i le tātou lava ngana a mese whai upu er tānia. E leo whaongaina le whaitutoa. Ai whaonga le upu pui pui. Le ale winga o le upu whaitutoa ma le upu pui pui. O tau si le fia o le whaitutoa e loka mai ai. Pe matala mai ai se awala e ui atu aita ngata i tu tonu o le whale. Ia a whaifoi o i tātou le tu tonu o le whale, tātou Tele Manuia o e toe ulu mai se tasi, pe ofi mai tu tonu o le tātou whale, loka le whaitoa. Au waine i to saa mai, e le ngā te ulu whale atu ai, ia a wha saa foi, o na te ulu whale mai e nisi. Ia a whai tātou te mālidia muli muli, fio ese mal whale, ta tala foi leo le whaitotoa, tātou te ulu whale ai. E pe o sina whama mawhala i titi a le sunga le whawhengainga, whamali e au lau sunga e te wati arisana pe a whai e le lava le ato toa le Auaunaga. O le pui pui e au fia a toa ai, le pui pui a toa le whale. Jesus is not just talking about the door. It also includes the wall. Pui pui ma whaito toa o le whale. Lea la lafi ai tangata. Lea loka ai le tangata ia lava ia. Ta tala. O ai la tu i fafo. O lea lii o Jesu Keriso. La tu i fafo le whaito toa. Ai sea. O tātou tāpuni.
o tātou nofo lava i tātou, ma loka i tātou, i to tonu lava i si o tātou, pausisi tulau, ma si o tātou lava si o manga, si o tātou lava fale, si o tātou lava no fuanga, si o tātou lava au ainga, si o tātou lava whainga wō, si o tātou lava whapotonga, ia ma le nasa o tātou lava, wa e sila fia le meolo tamo whai atu ai, whamanatu le sunga i le whawhengainga, a le taitai o le aonga tuspa ia la nei au talvo, a ua le tāla na le whai tutoa, ta tala ma le pui pui, o lou maota, ma lou lawa. Ale, mi milo mainga whale nganga. E mail tala ta maiti o le aonga sa, ma le au talvo o Daily City. O le loto. It is your heart, your soul, and mind. We are keeping it close all the time. That's why Jesus is knocking on the door, wanting to come in to fellowship with us in our hearts, in our minds. O lo tu i le li e fia te tala mai lo fina ngalo ma lo loto. Pai mai le foi upu e lua se fulu maltasi. Le vaenga muli le foi upu e lua se fulu. O le te tala mai le pui pui o te ulu fale atu i a te ia, ma te tali sua fo i maia, o ia fo i ma. Va ai le reciprocal of service le tau tala ai le li. E le na mai o le sua le li. A leo fo i tau tala le li. Hea vatu fo i mala o e sua tau tenga. E te tau mafa ai. O ai ese a tātou tau langa, ese a tātou mea e fai, ese la tātou tā pena mo le li. Ai ese fo i le tā pena o le li ia, e wha soa mai mo oe ma. Pe a te tala o tātou loto. Pe a te tala lo fina ngalo mo o tātou loto. So se fai pono le soifuanga. Te tala whatasi o tātou loto, o tātou whai tutoa, ma pui pui o tātou o tau mauta mo tātou lawa. Whai mai a o loo tui le lii e fia maua se maftanga. A te tala la, e a lala mai le li, whasanga atua, ma futa whatasi ma ua ili talinga sua. O le a se mea ua utau mawhaia. O le a se langona ua ia te au, e ofu atu i le lii, o le tau langa o le whaftai. Whai mai le lii, au te nofo atu fo i au i lano. E le ngata, tali sua oe mau, a o fo i mo oe. O le whewhaaso ai. O le anganga fo i lea, o le tātu watu nuu, o le whewhaaso ai, ma le oe ai. O le si i al Samoa tu lau, o e tala whanei ona pō, o le insiua al Samoa whaalawe lawe. E alofa atu, alofa ane, ina ia alofa mai foi, pe a o le teimi o le tātu whaalawe lawe. Ia atonu o le langona foi le nā, ai eile langona lea, o lau e fuaina atu, o lau foi lea e fuaina mai. E alu atu le afi, sau le afi. Reciprocations of love. E fua atu, toe, fua, ina mai, mo i tātou. O le taulogologo le nā, a le whasalaunga o nei po kalama o le taulogologo mo i tātou. Ua whaonga ina ai le aonga tuspa ia, a le kalesia Daily City, mo ana o talvou sa mia le sunga le whawhengainga e te wati ale sana mo i tātou. O le si vaenga tā ua, o le foi upo e lua sifunu maltasi. O le manu malo, o te vatu i a te ia, ma te no nofo whatasi mau, i lo unofo ali. E pei o au foi o na ua o manu malo, ma ua manu nofo whatasi ai, ma lo uta ma i lo na nofo ali. O le tautala al tusi, pe ono tausi la fia, ia ua le alu tele tua le tala ua al tusi le nei, o whaalinga na tusi e Ioane i le motu o Patamo, na whaunu ua ai lea tamata ua po le so o lu tatu ali i ua ieltel tonunga, o ia leo le so o lo fangia, lea na whaunu ua i Patamo, lea na ia sila mai loa ile vainga, mai ia tusi lo, le tusi le nei o whaalinga, tu lo lava, le leo, le tusi le nei o whaalinga i mta upo e tolu, le tusi atu ai le li, i e kale si
e fitu i Asia i titi. Ekalesia e fitu i Asia i titi. Tasi lua tolu o Laotikaia la o le ekalesia mulimuli lea i eil mta upu e tolu. Talesia lona fitu lea o Laotikaia i le vaenga nuu lea o Asia i titi ele i pito i lunga o le itu i matu o Asia. O Asia i titi ele i pito i lunga o le nuu o Israelum Palestina. Masalo o le nuu le ta ua whanea no po o Turkey. O inao o sa tau inao na po Asia i titi. Ai eila ma ekalesia ia e fitu. Lena tusi ai pe ona o maile whalinga ia Ioane. Tusi atu ekalesia ia e fitu. Tasi lua tolu. E muli Laotikaia. O le a le kavaina nisio ekalesia ua o silafia le tatu atunu. Sau fo se teimi wha mamalama pe a Manuia. A o le whapitoa o le a onga tusi pa ia. Moleni aso o le ekalesia i Laotikaia. The church lu the Odysseus. O na ave ia le whaalinga munmuli pe ono o mai. O le nu muli lea lono fitu. E ia le talitu nunga pe ono whamalama e sunga le whaia. E le whaifeau. Tulo. O tau se atu tala ua o le sunga fo ia alsana. O ia le sa whaia onga sa pule lua. E ma whaia onga i tau sanga e tele. Il kolisi whaifeau i malua. Le o whai mamatu whainga inga. Sa ia whamtara ina foi, o le nule nei o Laotikaia po Laodicea, o se atunu e tamau ainga tele. E iei mine rare taumata, e le aulo, misalo foi sa iei le teimane manisi, o mine rare taua i le nule nei o Laotikaia. E le lei foi lato ngausi meai, me tau ofu, tulou, i lava ma me tau ofu, e meise o te unga, ofu ila sa tele ai le nuu nei Laotikaia. A me se foi o le mea lofole nei tulou o le teu tangata. O le vai o vali e nini ai fōlinga tulou. Wa e sai eltel tununga i naona po e le whaafsanga il tangata ma le atua. Alu tangata e whaafsanga i mrona atua tulou e te tau na vali mua mata fōlinga. Na ai whale tonu. Tau na vali mua awane i ali se tulou ngā fonga. O na alu le whaafsanga i mrona atua. Leisi le mea sa ta tele nuu leo Laotikaia. O le nuu tamau ainga. Le nuu malosi. Nuu popoto. Le nuu ata mai ngosi mea. O leisi mea sa wha manatu mai. O le vai, o le ala vai lea e tafe atu i le vai Mediterrane. Feso tai lea ma le sami Black Sea. Po le sami ula. Black Sea and Mediterranean Sea. E iai la asio titi i leo ngā tutonu. O le ala vai la feso tai iai sami te tele i e lua. Le ui tonu atua i au tafa o Laotikaia. O Laotikaia o le nuu le pito i lalo. O asio titi. Tala whātai tonu au Laotikaia e iai le vai lea. E ui atua i la vaa. E whi avea e iai o loa. E le ngata o le sami Mediterranean. A meise fo o le sami uliuli. Po le Black Sea and the Mediterranean Sea. O le mea lau tupu. E tele ina taula vaa i Laotikaia. Ma whai ili whi whātaua inga. I lea la whi whātaua inga. I o loa ese. Tulau. O loa ese whātaua inga. Ma tele ia mea e maua e le nuu o Laotikaia. A iei tala. O le nuu leo o Laotikaia. Sa amataina e paulo. Ia e fo ile leisi whiwhina wa inga po aina amataina le ekalesi e Laotikaia. Ia tu ia le ausuesue me le nā whinaunga. A le meta ua, e iei le ekalesi e Laotikaia. Ua so solo mai ei foi le mai lea. A lea nuu, ma lea o ngā ele tele o Laotikaia. Ua lātou whaalango ilo lātou marosi. Ua lātou whaalango ilo lātou iloa. Mau oa e tele. Ma ua lātou whaalango i le atama mai. Ma le tele o le marosi, ma le oa o maua e o lātou lima. Lea lau mafua ai on tusi. E pe on fetalai mai le angelu le. Sunga ia Ioane Patamo o le fina ngalo leo le atua. Ua fetalai mai le amene. Laotikaia. E te le malili. E te le vevela.
e te whaleonga lua. E te whaleonga lua. Sa sili ia te au pe ana e vevela. Sa sili fo ia te au pe ana e maru. Pe ana e maruru. Awa, a saule, tu lole, le ti, po le kofe e le vevela, ia, whaingtaun ta dia. Ia a sau fo i le vainu e le maruru, e whaingtaun ta dia. A saule vai ma fanfana, e whaleonga lua, e le ilope o se ti, po se kofe, e le ilope o se vainu, a e ta ua o le whaleonga lua. Whai mail tala tu si tu lo wana ngutu manaf. E luai. E luai mai fafo. E le whaonga ina. E mau. Ia. Whapenalo tau soifua malu tātou wola. Le tau tuanga, e meise o le tātou whātua tuanga i le whātinonga ma me whai. E meise foi o le tātou whātua tua i le atua. E, ia asa le vevela. Ia mutua maruru fo i pe au le maruru. E ua le whaaleonga lua. Le anga ea. I te ia ua mau le luai mai tulou. A wale upu lava leo lo whaonga ina le tusi. O na mau lea. I le malitoe fai upu lava lea. O le tusi le kalesi e lao te kaia. Lua se fulu ma le lua. O le ua iei talinga. I nā whaalongo mai ia o ia i le mea. Ua fetalai mai ai le angangai e kalesia. Toi whaafonga. O le ua iei talinga. I nā whaalongo mai ia o ia. I le mea ua fetalai mai ai. Le anganga i e kalesia. Ia tulo ua le mutuma le afi. Le ia sisi le isi ona fonga se i vanga nā. E na soifua mau. Soifua mai le larangi. Ia o iei ona whale tonu whape nā. Ao le iwa se fulu ma le iwa. Ma le tesi ma le iwa se fulu ma le iwa. O i tātou walo whafonga mai. E ia i talinga tulo fofonga. O le tala le tusi. I nā whalongo mai ia o ia i le mea ua fetalai mai ai. Le anganga i le ekalesia. O Jesu ke viso, o tui. Te tala, le pui. O lofina ngalo mo tātou loto. O le po kalama fo i le nā. Ale tau longo. A vea fo i le nā mo tātou waso. E leo ia te mātou le atoa. Ia a o lautou whasoa mai. Ia ma le wha meise lava o le mana o le atua. E whesoa soani atu. E sā pena pa e nea ina. Ma ia wha manino atili ina. Winga lo loto o ana fionga pa ia. Whaftai atu li sunga ia alisana. Whawhengainga le kalesia e whakasa. I te li siri. Mo le whatangainga o siu whatau waa. Mo le mta upu whapitoa mo i tātou. Ia. Au mai le pese le sunga i le whatonu. Wa o leto e 5 minute. Ona wina fo i leo tātou po kalama. Ia ona watu i leo se leo. Whaiu. Ia ai te tonu. O le pese usau nia mai. Feta lai mai le li. Pese se lau wono. Sifulu ma le lima o le tasi pese. A le e whakasa. Ma le e whakasa. Usuina lau fai pese mai whangatongo. Tu sia le nei fati po le nei tune. E le sunga i le toi ina. Reverend Dr. Yoselani Powesi. Na teuwina le nei fati. E lan sunga i le formai Dr. Vainu Paul Powesi. Le vi inga o le tua fetalai mai le li.
Fetalai mai le li o te malosi ai. Vingal nao le tua saunia le pese mai whangatongo tu sia le sunga ia toina ia Yoselani Powesi teu ina le sunga formai ia vainu po Powesi a wal whafonga ala tātua tunu. Ia Samoa e ua to nai minute whaiwina le tātua po kalama a o le whaiwina i se tala a le nei Auaunaga ia mo le mawina i ele avanoa mo aso whanau ia tonu tātua le whatonu le pokalam pamnianga mo aso whanau o aso whanau nei ua whaai o mai i le tātua tala whatai nei San Francisco. Manuia atu le aso whanau le sunga ia Yeriko Moegagogo Tamasese mai laupele o Michelle Tamasese ia e meise o le tamaitai o vai toi whanga lawina o ilani Tamasese mo le aso whanau o lausunga ia meise fo i ua militina mo oeles Yeriko Manuia le aso whanau. Pamnianga mo aso whanau mo le tina ia Naomi Falau Saria. Naomi Falau Saria o alofaanga mai i si o tau ainga a meise o nofo yalo o le titeine matua Tessa Tama o Jiris ma le teine o Mira ma le tamaita i o Tamara o nofo yalo ia e meise o lo tau ainga Hana Saria o rofaanga Manuia las whanau mo le tina ia Naomi Saria. O nā pōio nā watu o lofaanga mo le whalitua ia Ruta Whalau. Whalitua ia Ruta Whalau. O le whalitua o le Missiona po le Mission Church i Concord, California. O lofaanga mai le sunga ia Peter Whalau. Ia moroto ainga ato wale maua musuafa. Ia meise le sunga i le toina ia Salesa Falau, Multina ia te mkisa Falau. Manuia le aso whanau, whalitua Ruta Falau. O le isi aso whanau, o le awhawhine foi o le nei ainga. Te maitai a Aramis Suesue sa Valley. Aramis Suesue sa Valley. Po o Isaline. O lo whamana tuina, lo na aso soifua i le State of Missouri. O lo whaanga mai a maua ma le ainga atoa. E meise le kalesia Tele City mo oe Isaline. O le isi aso whanau wha o mai, ia o le tina o Rowena Mefua, o se tasi fo tina au ngau le atunu a waf, whalaputonga pewa ni le Pacific Island Together, mo le tautuanga se ese le County of San Mateo, a lo whaanga mai lau pele o Samuelu Mefua, ia e meise o walo, ma alo o walo, ma le nofo yalo atoa, e to tele le laval teimi lau ina tuai. E manuia le aso whanau tina ia Rowena Mefua. O leisi aso whanau ua wha o mai, mo le sunga ia Isaako Poti Jr. Sunga ia Isaako Poti Jr. Molo waso soifua, masina neo Februari, o lo whaanga mai ia Carol. Malo watali le sunga leo ia AJ. Le sunga leo ia malon faltu o Carol. Ia meise o grand children, Eden, Sophie, ma Amelia. Ia meise foi nei tamaitai o Aron. Ia maltene matua ia ua mori atu lo whaanga mo lau sunga Isaako Poti. Ma maru le tātu o tunu, e meise lawa le whangalo neo San Francisco, a whai wale maua, ia ele umal masina o Februari. To e Afiafi mai ai, e whaafitai Tele, il tātu talo whaatai nei, mo le whaafonga mai lau po kalama. Whaafitai atu Samoa, ia le eia meise sunga le whaatonu, si ufonga le tai au foi tu la epa, whaafitai sua, Samoa o le Auaunaga le na ua whaiwina, o lau pokalama o le taulogologo tu insao ina atu i le alalafanga le whangalo i San Francisco, ui atu i Long Beach le whanga tonu le si ufonga o tai au, o le tai au fau, whawaalua ai ma le sunga i le whaatonu, atu la epa whaafitai sua, momoli atu o lo fatele le ngate le nei atu nu Samoa ma atu nu i whafo, e mese le atu nu pere, tutuila ma manua, u polu masawai Samoa. To wha soifua, tātou toi whailoai, i le aso lua o lunu mana nei, aso lua sifulu ma le lua
o February tātou whaeloa o olu mataitai o whainga malo e lua Samoa i sae masifo. O le temini nei, o lau Auaunaga, Moegagogo Tamasese, tō whāsoifua Manuia i le lofa o le atua. Amene.
feleni ole a o te a Folau le basa le ali e pulei meleke ne ingalo mai Samoa siuta ele mai mana tua mai pea le au pasese. Oh, I'll never will forget you. Samoa ne ingaloa tu. Oh, I'll never will forget you. Samoa ne ingaloa tu. Fonga mai Samoa sei fai atu o au fatu sai ei ole Susana e so solo Peana upele oi sa